ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តនៅក្នុង Facebook ទាំងអស់ជាទីគោរពបាទស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តចិងរមៃទី1នៅផាត្រិកផាត្រិកមៃឃើលប៉ែននិងងាមដាវីតអង្គតាក់ស៊ីនីណូចិនដាពៅសាហារ៉ាលីមហុងថូនីអាននិងប្រិយមិត្តជីឡូណិតជាច្រើនរូបដទៃទៀតប្រិយមិត្តឆែរវីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀត វីដេអូសូនារ៉ាទៅដល់ទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតទៅដល់ទីនោះការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតទៅដល់ទីណាការយល់ដឹងទៅដល់ទីនោះការយល់ដឹងទៅដល់ទីណាហ៊ុនសែនចប់ទៅដល់ទីនោះស្ដាប់សូនារ៉ាកើនប្រាជ្ញាស្ដាប់ខឹមវាសនាកើតខួរក្បាលនេះស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរូបចិត្តប្រិយមិត្តខ្ញុំសូមណែនាំរបៀបវារៈគីមលីនិងស៊ីវថាដោយតទៅទី1គឺការបង្ហាញប្រធានបទ ទី2បកស្រាយប្រធានបទទី3សំដៅចម្លើយនិងបញ្ហាផ្សេងៗប្រធានបទថ្ងៃនេះមាន3សំខាន់គឺទី1មានចំណងជើងថាម៉េចហ៊ុនសែនដកស្ថាប័នទាំងអស់ទុកតែមន្ត្រីកយនិងប៉ូលីសអន្តោប្រវេសន៍ដើម្បីទប់ទល់ទៅនឹងការដកការនគរពន្ធបើតាមយើងមើលទៅ តើវាគ្រប់ទឹកឬក៏វាគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការទប់ទល់ប្រធានបទទី2ហេតុអ្វីបានជាប៉ុន្មានថ្ងៃនេះយើងឮសម្រែកហ៊ុនសែនស្រែកលោឡាក្អកគ្រប់ទីកន្លែងណាអញ្ចឹងនៅក្នុងសម្រែកនេះវាគឺជារឿងព្រេងមួយនៃសង្សារកំសត់វាគឺជាដំណាក់កាលចុងក្រោយប្រធានបទទី3 ដែលខ្ញុំនឹងលើកយកមកធ្វើជាប្រធានបទមុននោះគឺហ៊ុនសែនដាស់ខ្មោចឲ្យភ្ញាក់តើនរណាគឺជាខ្មោចដែលហ៊ុនសែនដាស់បាទអញ្ចឹងប្រិយមិត្តមុននឹងឈានចូលទៅដល់ការបកស្រាយនៅប្រធានបទទាំង3នេះខ្ញុំមានរឿង 2 ចម្លែករឿង 2មួយអស្ចារ្យមួយទៀតគឺចម្លែកបាទមួយអស្ចារ្យនោះគឺខ្ញុំបានឃើញយុវជន កាន់ចប់នឹងបង្គីជាពិសេសស្រីស្រីគម្រោងនឹងទៅកាយសមុទ្រដោយខ្លួនឯងបើអាញាធរក្រុងកំពង់សោមមិនកាយទៅតាមបទបញ្ជារបស់ហ៊ុនសែនប្រិយមិត្តយើងជាយុវជនសិស្សានុសិស្សនិស្សិតគ្រូបង្រៀនប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងប្រទេស គួរតែយកគំរូតាមយុវនារីស្រីស្រីយុវនារីនេះគឺស្រីស្រីហើយដែលបានធ្វើការបដិញ្ញាចិត្តយ៉ាងខ្ពស់នៅក្នុងការក្រោកឈរកាន់ជាប់បង្គីកាយដីដែលលុបសមុទ្រខ្មែរសមុទ្រនោះគឺជារបស់ប្រជាជនកម្ពុជាមិនមែនជាកម្មសិទ្ធិរបស់ក្រុមគ្រួសារហ៊ុនសែនទេប្រិយមិត្តខ្ញុំអត់ដឹងថា ប្រហែលជាយុវជនទាំងឡាយបានដឹងថាប្រហែលជាការលុបសមុទ្រនោះមានគំនិតហ៊ុនសែននៅក្នុងនឹងដែរហើយក៏អាចជាគម្រោងលុយរបស់ហ៊ុនសែនដែរប៉ុន្តែដោយសារតែស្រែកច្រឡំទៅប៉ះចំដីដែលខ្លួនឯងបញ្ជាឲ្យអុកញ៉ាលុបតើយើងមានចម្ងល់ទេថាហេតុអ្វីបានជាហ៊ុនសែន បញ្ជាកងកម្លាំងបង្ក្រាបកម្មករនិងប្រមានកម្មករទូទាំងប្រទេសយើងក៏ឆ្ងល់បើខ្ញុំមានចម្ងល់នឹងបានតែខ្ញុំត្រូវដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯងដែរថាចុះបើសិនជារោងចក្រចំនួន 800 នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាសុទ្ធតែមានភាគហ៊ុនសែនអញ្ចឹងមានន័យថាប្រាក់ចំណេញលុយជាតិ ជាងពាក់កណ្ដាលវាច្បាស់ជារត់ចូលទៅក្នុងហៅប៉ៅហ៊ុនសែនមានន័យថាជួនកាលចិនក្រាន់តែដើរតួគេថាចិនវិនិយោគមនុស្សចាំថាកូនខ្មែរនឹងលីហៀងប៉ុន្តែជួនកាលសិតទៅជាលុយហ៊ុនសែនទាំងអស់អញ្ចឹងបានជាគេមានអាសារដ្ឋអាមេរិកនឹងគេអេះចំរមាស់នៅច្បាប់មួយគឺបង្កកទ្រព្យសម្បត្តិប្រិយមិត្តបើសិនជា ប្រាក់រាប់ពាន់លានដុល្លារបើយោងតាមលោកម៉ែនកំសែង VOA សំឡេងសហរដ្ឋអាមេរិកបានបញ្ជាក់ថា
រាប់ពាន់ដុល្លារបាទគ្រាន់តែចូលទៅសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងចូលទៅរាប់នេះគឺបើយើងនិយាយទៅគឺ3ទៅ4ពាន់លៀនដុល្លារ3ទៅ4ពាន់លៀនយើងថា4ពាន់លៀនដុល្លារក្នុងមួយឆ្នាំយើងដាក់សំណួរសួរថាតើ4ពាន់លៀនដុល្លារក្នុងមួយឆ្នាំនោះដែលចំណេញពីអាមេរិកនិងពីអឺរ៉ុបនោះតើវាជាថវិការត់ចូលរដ្ឋឬក៏ជាថវិការត់ចូលហៅប៉ៅរបស់ហ៊ុនសែន បើសិនជាបងប្អូនឧទាហរណ៍ថាបើវាជាការពិតមានភាកហ៊ុនហើយលុយនោះរត់ចូលហៅប៉ៅរបស់ហ៊ុនសែនមែនវាជាមូលហេតុដែលហ៊ុនសែនត្រូវតែព្រួយបារម្ភដែលអោបថើបកម្មកផងដើម្បីលួងចិត្តឲ្យធ្វើការបម្រើឲ្យគាត់យកលុយដាក់កប៉ៅគាត់នឹងដើរគំរាមកម្មកឬបិទរោងចក្រផងក្នុងស្របពេលនោះគឺដើរបញ្ជាកងកម្លាំងឲ្យធ្វើបង្ក្រាបកម្មកផង អានឹងបើសិនវាជារឿងពិតណែប្រិយមិត្តឥឡូវចំណុចនឹងដែលខ្ញុំសូមអាយុវជនយើងមានភាពក្លាហានម៉េចអសិង្គីត្បូងឃុំឥឡូវកាលពីចំនួនខ្ញុំនៅជានិស្សិតការដឹកនាំធ្វើបាតកម្មនៅទីក្រុងភ្នំពេញដែលជាយុវជនសែមយុធធីរីនិងចម្រើនរដ្ឋាហេងកៅសិបប្រាំបួនភាគរយ យើងថាកៅសិបភាគរយចុះកំដល់ប្រមួនគឺសុទ្ធតែជាបុរសនុតរតនាសុទ្ធតែជាយុវជនទាំងអស់ឥឡូវយើងឃើញប្លែកចាប្រុសប្រុសអាឡ័យទៅណាប្រុសប្រុសនេះសុទ្ធតែស្រីស្រីក្រោកឈរបច្ចុប្បន្ននេះយុវជននៅអរ៉ែងក្តីយុវជនការពារនៃការលុកខ្សាច់ក្តីយុវជនការពារសមុទ្រក្តីយុវជនដែលក្រោកឈរការពារបរិស្ថានក្តី សុទ្ធតែស្រីស្រីបងប្អូនប្រុសប្រុសគួយខ្មាស់គេណាឬមួយក៏សង្ស័យទៅបបួលគ្នាឡៃតែផឹកនឹងល្ងាចឡើងផឹកដេកផឹកដេកទេសង្ស័យទេជាពិសេសយុវជនណាយុវជនមួយចំនួនហ្នឹងឡៃតែពលជាមួយសង្គមហ៊ុនសែនហ្នឹងនាំគ្នាផឹកផងគ្រឿងញៀនផងផឹកផងគ្រឿងញៀនផងទៅជាស្រីស្រីបច្ចុប្បន្នហ្នឹងខ្លាំងណាខ្ញុំគោរពសរសើរគោរពសរសើរជាពិសេសសូម្បីតែរៀនជាប់ចំណាត់ថ្នាក់ខ្ពស់ខ្ពស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ព
chứ nó miễn sai bay nhẹ từ bầm bơ nhẹ pro alo thế này nhẹ để riêng bậc cái chương ai kháng kháng đọc nhẹ miễn sai bầm bay pro pi nè miễn sai bầm bay pro pi chẳng nhom so bầm pi và nhiều ở bom ổn do cầm rù dương tăng học nhiều dư về chun chỉ biết xe dư về chun sa để nếu công một bông sao nâng nhẹ công phần bình mê ta chôl ruộng cho bằng kỳ cai sầm mất chỉ muối nâng chút vẹn nề rì đại bán đặt nhà chật nổ phải chứ mệt nhóm đặt sầm nu muối sầm rập bom ôn chỉ dụ vẹn sa bom ôn sa sa nổ sa nâng nỉ sập bom ôn chơi sầm nu nỉ hãy share video nỉ để can phải chứ mệt đặt tay tiệt ta bom ôn riêng phở ai chơi sầm nu nâng ta bây giờ bán riêng phở ai nhóm su nỉ bị buộc nhóm trong bên chẹt thả ឧត្តមគតិមិនមែនមាននៅកន្លែងទៀមស្រាទេណាឧត្តមគតិវាជាធនីគាខួរក្បាលហើយធនីគាខួរក្បាលវាកើតនៅសាលារៀនបងប្អូនមើលនៅជុំវិញពិភពលោកនេះគឺដឹកនាំដោយនិស្សិតនិងសិស្សយុវជនទាំងអស់ការធ្វើបដកម្មនៅប្រទេសបារាំងនេះក៏ដោយការធ្វើការក្រោកឈរធំៗក៏ដោយអញ្ចឹងឯងបានជាហ៊ុនសែនបង្កើតក្រុមយុវជនក្បាល2សហភាពសហព័ន្ធយុវជននឹងដើម្បីកដាប់យកយុវជនដាក់ចូលទៅក្នុងក្រោលគ្រប់គ្រងអំណាចចំណុចនឹងគឺបងប្អូនត្រូវដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯងថាតើខ្ញុំរៀនធ្វើអីនៅសាលាគេរៀនអំពីអីគេមិនរៀនអំពីវិទ្យាសាស្ត្រគេមិនរៀនអំពីការអប់រំការអប់រំគឺចង់សំដៅទៅលើសិលធម៌សុជីវធម៌វិជ្ជាជីវៈភាពត្រឹមត្រូវយើងមិនរៀនពីភូមិវិជ្ជាយើងមិនដឹងពីផ្ទៃដីយើងមិនដឹងពីព្រៃឈើយើងមានទំហំប៉ុណ្ណាយើងមិនរៀនអំពីអក្សរសិល្ប៍យើងមិនចេះវិភាគអំពីល្អនិងអាក្រក់ខ្ពស់ឬក៏ធៀបមែនទេខុសឬក៏ត្រូវអក្សរសិល្ប៍ចេះវិភាគសង្គមយើងមិនរៀនអំពីសិលធម៌សង្គមឬទស្សនវិជ្ជាចេះបែងចែកគំនិតណាយើងមិនរៀនអំពីជីវវិទ្យារៀនអំពីគណិតវិទ្យារៀនអំពីរូបវិទ្យាសុទ្ធតែចំណេះវិជ្ជាទាំងអស់នឹងដែលយើងយកមកកសាងជាតិ
rương ấy ban chỉ dưỡng trời sống ngầm nghiêm tục áo dụ vẹn này rí bí bây nét căng cho bằng ký hạt chạy mặt kế bây chứ mật bây này mê ta cầm bông chám nâng chôn riêng khmát srei srei trời dụ vẹn chôn chê bí sạch sơ sà là nơi tu tiên bà tế nên cừu nơi cửa sạc vật chế lại trời hiên cao chó nơi múc sạc vật chế lại nơi múc vật chế lại đã bây bà chăng tư nâng cá lúc bằng lúc sơ mật cắt bóng plan bây chờ anh ấy chúng nó tìm mùi và đây khi nhóm lược cho cương climb một đường chiên châu tạo đó và thiên đã bắt sống khăn chúng nó tìm bì nhóm bàn khơi sống bắt so khen nơi khi nông ca chốc xài chỉ mùi nâng Việt Nam ạch tạo bắt mùi để cái chốc thá cắm Việt Nam cắm của chía đặt nhà chất mình chốc tức đây rồi bọc luôn ai bỏ rạp tế phơ sân kriêm bà chăng nâng bà tế mùi nà chế đại khạp nè dương chung ngol thà chăm bạch ế tư này dương chăng thử ấy nách bàn dương xua ta chăm bạch ế tư tình dương chăng miền đây thà bà tế Campuchia nâng cứ chia ti tăng xâm rắp ai tuộc bỏ rạp tế phơ sân kriêm mùi Việt Nam thuốc chỉ tí tăng xâm rạp con tốt ảm rệt thư sân kriêm đang bây viết tí đang bây để bổng rích lật thị phía tập tài viết tí đang đau ở tỉ bôl cho mỗi nâng cung mà ní tức đây Campuchia chân đại quam trô Pol Pot đại xâm lạp khámai nâng đại xâm lạp khámai bóng phổn thả Pol Pot xâm lạp nâng cứ chân hình dũn nâng xâm lạp á anh hồi mưa chứ đâu á và ta rụp hiếp cứ ทำไมประเทศกลุ่มนึกกู้หรือโยบายมันโน้กุมวิจิตรการดักน้อมแต่รุ่นแต่เอาทำไมสลับกู้จันทร์ยืนนะสำหรับทำไมได้ให้ไปตรวจดอกทำไมบ่เวงอยากให้ตรวจดอกอันนั้นประเด็นจุดมุ่งเป็นเจ้าท้าในขนมประเทศกัมพูชีนั่งเรื่องไอ้สกสกยืนมาจับได้ในยี่ยังดูชนกวิจิตรจำลองมวยทารื้อบุ้ยก็ยืนนั่งคลายประเทศกัมพูชีนั่งระบบจันทร์ปีกันดับได้หรือบอกลุ่น ปีพรุ่งปัจจุบันกี่อัดกรุ๊กรองตามแบบโยธีประชาชนปัตย์กี่อัดกรุ๊กรองตามแบบเศรษฐกิจนั่งอำนาจรัฐบาลเศรษฐกิจนั่งอำนาจรัฐบาลอันนั้นกูจีกตาสำคัญเนี่ยฉันบ้านซันจีประเทศกัมพูชีเจ๊แต่โซดเจ๊แต่โซดเมนได้ท่าโดยเกี่ยวกับโซดอ่ะเนี่ยขมายยังไงจะท่าเนี่ยไอ้กับนาประเทศแต่โซดด้วยนะบ้า เชื่อเจตกับบ้าบนเจตเฟื้อเชื่อเจตกับอันนั้นก็เฟื้อบนเฟื้อบนต้องกับเชื่อต้องเฟื้อบนกับเชื่อเฟื้อบนกับเชื่อเฟื้อบนสำหรับมนุษย์อะไรในประเทศกัมพูชาเจตสูตรนั่นไงเจตสูตรเรื่องท่าเรื่องเฟื้อเจตท่าต้องไอ้เกลียดแต่อำนาจเดือดจันไอ้เกลียดอำนาจเดือดยุ่นขยมเลือกตีหอเรื่องใครฟีเรื่องขยมชงเงาบ่ดองติด โยงตามประสาทบ่ไอเราเมนชายอิมก็ถ้าปูขมายยิงไปโดนตามบ่มันได้เชื่อจำลองปีนาเลยปัตย์เฟื่องมันได้บ่นี่จีบบัดเป็นชีสัมดาวตัวเลือกวิมีนชเนียบบ่งโอนเมื่อขมายยิงตั้งปีบรมบราณมรบปวนชนะใบบุญปวนชนะมั้งเฟื่องประสาทเฟื่องวิมีนอะไรก็ได้ผมโกวัดเฟื่องวิมีนไหนรบปวนชนะบันจบเน้นเฟื่องแต่มาชนะจบด้วยวิมีนในหุ่นไซนี่แน่เฟื่องแต่รัชนาบัดขมายได้มาได้จำลองปีนาเลย จะให้ไอ้บ้านเจ้าไปมีนชนะชนะถอดดุดกูไปมีนยุนแบบบัดบางปุ่นจังบัดสันยืนวิพีอัมพีตุสนาเวนช่างไงเต้วิหะไปโดจีแผ่นก้าระบายยุนนั้นกูยกพนมเป็นเจตีตังกันดาลในอันดูฉันกรุกรองกัมพูชีเวียดนามลาวเวียดโดยเป็ดอะไรนั่งตีมวยตีปีเจริญเลยสาวปัตตาเรื่องปัดเรื่องกับเพลิงเคยเนี่ยวินิยกคนไซน์เนี่ย เลี้ยงเขาใครเอาอยู่เตียงกับเพลิงอาเมทอดปังฮอปเป็นเฟซบุ๊กอันนั้นเรื่องกลัวอ๋อสำเนาตรังท่าเจ้าคนสายนี่ก็ไปกับปอกดอทนานนั่งเติมเมียนมัดเพะเมียนมัดเพะสัตว์แต่เนี่ยจุมามัดเพะสัตว์แต่เนี่ยบังบอกกับกาวอเมริกาไทยทนเอาซะโดยนี่ได้โดยเนี่ยหินบนเฮียงกาลมบนได้นั่นเปียกสายก้อยเอาเอากะลาปูทลันนะจมูกฉันเอากะลาปูทลันนั่งให้ไปอ้อมนอนในกอกนั่งเติม
nom khnia chkok a muay ka paung ba angkuy thoe doch na doch preah konlong doch ta ka paung angkuy cham yiem thvia hai leing mak mak nang ai van pek khsai ko nang ni doh pi khluon nai yot chlo hep hep doch chlo yot te sok hai yot te sok aoy ni tiet yot te sok aoy ne hich mon hieng tiet pa tae som khnia dai mneak nang vieng so da chan nang vi so rieng doch ta ka paung riêng đôi ta cặp bao bà đòi hình mình hiến quật quật khmer chân pre đôi kia mỗi ba mỗi mỗi pre cặp bao số mỗi pre cặp bao khmer pre sầm rắt hình mình hiến thật đôi pre sầm rắt chỉ kia ba rồi luôn sờ lên mong pre à nâng tay chân anh ấy cứ chỉ riêng lên sỏi bắt tay chỉ tự đặt sầm nuốt cả vật thật chạy số thà bờ mình mềm chia cả nặng bạc và chia chuẩn ba mình thọt rút ba mình thọt rút chỉ môi hồn sành bà mình men chìa nia hồn sài bom ôn á cúc cúc nâng tôi chỉ tôi cái đói nè cô run thẹn vào châu nè cúc tặng ó bà mà nè nâng khmer sau mới nè bà tay khi nhung chân này nè bom ôn nước khmer đi khấn nâng tìm một mộc rồi khi nhung chân này nè rương mùi chân này mình cua nát cao chìa khmer ruột nó lơ tật đầy khmer con tay chun bò rạch tế miên sức ông nà chìa lâu dân mơ mơ khơi khăm ai dưới khơi ta chụp cúc khơi ta mà chạp đấy nó bị chụp cúc khơi ta kì chạp xong bay ta cặp lương đôi cái nía nồng niêm chuẩn chuyện khăm ai nó chạp nhuột cúc tăng lục xong tới chạp hút sẽ bằng chụp bô của vọt rộng nhuột thẹt cho cúc lục cặp lương chùa đó ta chấn á ớt mọt bằng mặt bằng phổn xong nang mình tên nhóm chuẩn này nó tên nó bên dây tứ nếu sốc ẩm rực cái đây, nếu sốc bà răng cái đây, phải bắt tay kia này dây thà mình rực áo bụi xa. Kia mình rực áo bụi xa, thế bắt tay kia cổ rụp cho bạn. Nè, đôi khi nhóm xôn là rán, chì ba, nẹ nơi bắn đò xoắn, bình dây ẩm bí sứt ẩm nát chứ. Ất miên đôi xin chết bà răng thì. Xin chết bà răng cái miên sứt ẩm nát nên chứ bác cạp bì ở tì hò rì kì miên xong bây tài cạp chìa bao chồng ngữ, có kì miên cạp bì xe môi chương dường. Xong bây tài phơ cá có cái miếng ăn thịt phim bị xe chuyền dường những cái chui men và tay của anh toàn cướp lẹ khăn nè bà họ sống bây giờ sất phơi cá hoặc ở thì họ đặt nhóm mọi miếng anh toàn miếng sất phơi cá và những thứ phơi cái chắc bán bỏ từ lẹ từ sọc của nhà thì họ kịp hạ bên đây từ khâu mua ấy chân từ chân bờ dây mà sân gì những không mảnh tí nhá bờ sân gì chung chết bà răng nơi tí đi ảm rết cái đây ở rộp cái đây bờ kịp khâu là mồm anh đang ngọt ấy đi anh ấy ở thì họ thả cái bạc bạc bò khó chú bạc trả ra cho cái ách đọc bàn bạc bò cái ách phạc vì này bà ta được nhóm ọt miên bàn bạc bò nó sẽ đọc bà răng này tự bạc á ọt miên phạc vì này ọt miên đọc bàn bạc bò thế chắc vầy khá nóc bà chung tư vinh thả anh ấy rương mùi chắc miên này thả nơi bà tích nị mùi nị mùi kế ca bí áo y đầm lấy chiết xa chôn chiết ra bọ kế xâm khăn tì mùi ai chẳng mạch chôn bò rà tích cứ sầm khăn tì pì hai kê dọc chôn bò rà tê một châu sọc kê nâng có đập bây bà cháu chít rà bọc kê đài bởi nãy nâng miên bà cháu sầm rạp chít rà bọc kê đôi chí nạ viên này dục tôn nên nâng cứ đập bây tay ca pìa bà chí chôn rà bọc kê tì mùi chẳng là lời dương kết mơ hắn á ạ khiêu xên dương cao chữ khám ai nếu có nông bà tê dương bà khám ai cành gặp lương chua bà chua cốt bà chấn cành gặp lương chua bộ khăm ai bạc lan bộ cái này mình được vay anh ngọc bắt mong đôi mình đặt nào mới được vay anh làm tôn đặt ắt ruột phong đặt từ sọc dúa nữa đây trong sạp phó ba từ đặt từ sọc dúa nữa ruột từ bẹt năng từ bộ chân gì mà bạc bộ khăm ai bốc ấy được đường không còn bốc chúng nói năng bao phôi nhưng chân này men mà chân này bộ tay bộ cái upi chân này dương cả lấy mười mình nên nó chân ra mệt nên chạy qua anh nu sụp hàn này cái upi chân này nữa ở khăn sổ vàng ở ngọc vàng dương cờ lệ mờ vinh thà ta bà dương chỉ chun chiet khmai mà dương priệp thiệp nữ bà răng nữa mà cái ao đầm lấy chiet sa chun chiet kê ti mùi bị thà ca pi chiet nâng kê ca pi bà chi chun kê ti mùi đó là nữ sọc khmai dương ca pi bò ra tê ti mùi đấy hãy khmai trở bán kê thơ tử rôn đặc cầm à lâu dương đặc trầm ngào su thả tập chất con bọc ta rất tha bị báo Campuchia hôn sai là nhà thờ hôn sai nè có bọt chít rư bom ra chít
Anh ấy khi mình hiền tha thế mà. Vừa khi mà chết thật tha ta có đi ta phát đắc đôi. Cái nặng bạc mà chia chôn đề. Nên khi nhóm mình hẹt phó là khi nhóm mấy bóng ôn dưỡng tha với nó sạc sụp thiệt. À lâu dưỡng cư xua mơ mơ. Nhưng tha ô. Bà ở rốt tha bị bà luôn sai bầm ra chết. Ai cho mấy ôi ta khám ai bị chết thật chụp cốc. Bà khám ai bốc kê cái vây ấy trôm nhuật cốc bắt. Nên đấy. Hay bà chân bốc mà nâng ngọt bây vật ấy. Ở bà khám ai còn gặp lương chê. Gặp lương ấy nâng. Gặp lương đàn chê chứ. Rứa gặp lương chua nâng mấy cái chụp cốc. Hay bà chân gặp lương mến tên mấy cái vật ấy. Hay cho khám ai dưỡng con ta. Sao ấy nâng. À lâu dưỡng mưa chân mưa mưa. Chân. Miên đây tha. Rốt tha bị bà luôn sai nâng. Mấy nó cầm chặt khám ai bông ra chân. Khám ai tôi chụp tiệc ní á. Tôi chặt mà chặt tiệc đặc cốc á. Hãy đo tài dưỡng. Tôi đã rộp đấy. Lớp bị tức. Do mà thưa phúm. À bị vót xong sẽ là riêng hỏi thiệt. À lấy dương mơ mơ. À nó khi dùng hiền thả đấy tôi bỏ phôn thả đấy chụp. Bởi đá nó bị chạy sẵn đấy nha. Hãy vần nền mít. Nâng ở chiên đế. Vì chạy sẵn đấy nha. Bởi xu thế. À liếp bò. À lấy liếp bỏ mách. À lấy nhóm xu. Lúc sáng nè. Lúc sáng lên gặp lương cho lấy nơi nè. Mình chụp cục. Ai cho bởi chân lên gặp lương mẹn tèm nơi nè. Mình nơi thọt. Mình nơi thọt cho mỗi phần xanh. Hãy cho mấy cái liếp bò ta nè. À nó liếp bò ta nè. Ở bậc khám ai bốc nha ngọt. Mình nơi vay nha ngọt bạc. Né vay mà. Bà. Đôi mình đất xui xa rê đi bắn. Họ lấy chân bốc khám ai mà cục ở đây xu chân nè chụp cục mà nè. Ót à linh. À lấy bởi gì bị khám ai bánh đa chụp tè. Thì chụp tè, thì chắc mà chạp tè đặt cục. À lấy khi nhầm xua ta khơi mà chạp tè dùn nà mà đẹp chụp cục à lời. Xua trả lời. Thì ọt miên. Thả vì ọt miên. À lấy khi nhầm xua ta khơi mà chạp tè dùn nà mà đẹp chụp cục. À lấy nhầm xua mơ vầy. Rứa cục mà chạp tè chân thì nà chụp cục. Ọt miên tê. Nó mấy bàn thai chân. Thời xa ta hôn xa bầm ra chân nâng bầm ra dùn nè. Ai cho bầm ra mạch ảnh nâng áo ấy khi nhóm thàm mạch. Cảnh lô kì tật thư ấy dương mưu ẩm khơi nhưng mà nâng có thạc nhóm khơi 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 nhóm. Nên bố phà ổng cổ, bố miên khơi nhóm lưu nóng, vì khơi nhóm khơi nhóm. À lâu, phô tăng nâng bóng ôn mưu tới khi nhóm miên ca chẳng này nè. Bà, miên ca chẳng này nè chẳng nên đi mình tên. Đại cát mốc chỉ cầu nhóm khơi. Mình cú ná, chi mà chạc tức đây, nây sở văn đập hùm hà ổng cổ. Hôn sáng bài chi mình ca bí, tiêu ca bí chân từ mình. Anh ấy cứ chỉ rương môi đọc cua ở sầm nội. Anh lấy dương chiên châu và thiên đã bắt sầm hẳn bà. Rê chìa mệt. Các nhóm bác phân hệ màu. Khơn bò đà miền. Kê chọc sai ông bí vị thiên nạc cả như thầy già. Tùm nô ông đã ấy bà. Bị thầy vị thiên nạc cá. Dốt tờ vị thí. Dốt tờ xa. Andrew Justin. Dương sẽ đạp tới bà bà dù lên nè. Miền này thà sẽ đạp tới vì ổ trái. Thì nhóm ăn mơ. Cái đạp thà. Hôn sáng. Sống đất để chú. Miền vì thiên là cá. Tục tử. Chỉ mùi nâng cá đó. Cá nó cực bẩn. Nhóm thà dạ. Sống bớ mà. Đó thầy mưa và to tiết vòng vốn. Rồi biếp tục tử. Đại là hôn sáng. Phơ đã bay. Tục tư cho mỗi ca đọ ca nụ cực bẩn GSP rồi bỏ hàm rịch. Nâng EBA rồi bỏ hà rô bát sát sập hẹn. Cứ cái pra các bạch tục tư chẳng mày thế. Cứ bình chi á. Ôi đọ. Sở tha ban tiền ơ. Nơi tam prung đánh. Tục tái sở tha ban cởi. Nâng nô cô bá lãn tàu bảo vệ. Nhông tiền trù nhông ta. Ôi chồng chồng. Hù chất bong bốn. Chứ mà nó nhóm, chê chứ môi mất phẹt nhóm nơi bà răng nữa. Nhóm ta hả, thả mách, xe nâng vị thi tục tồn á. Nhóm ta ọt tế bông bôn. Vì ọt lâu dịch, ở lớp bông bôn bị cha đàn em, ta cả đọ. À đọ vì trời ta đọ. Vì bố, à giờ thả bán nâng, vì nóm cái này từ từ tàu nơi ta mà trọ bông đá chạy chỗ lùi, chỗ lùi, chỗ lùi. Chỗ lùi cái này chả nữa. Đọ mô bị thu đai lùi vì ọt bày. Vì lúc bóng bắt ẩm bơ bốc là lùi mùi chủng nguồn. Bọn tay xua ta bị tập tục tốt lắm ấy. Bà à EBA nâng viên nào mà ra chứ nè ta. À nơ ở rộp ấy nè ta. À GPS cũng nơ ở rộp ấy nè ta. Bà tục bây giờ hôn sáng nâng. Tớ thơ là bong, tớ đạ tớ hiên. Rước đọ tớ hiên. Chứ bà miên bẹp bọn ấy chứ mùi EBA. À nâng tục tốt là vì ọt cao tê. À lấy bóng phôn bị cha là nà vô. Các bà kết tâm hẳn tích.
Màn dương đăng thật chung. Thầm mấy. Hãy đó thả nâng phong lúc ai lúc. Nè, đó thả nâng phong. Chè. Bởi ta hôn sáng tục tôi chỉ môi EBA nâng cứ. Bởi sân dịch quạng dây tha. Rất tha bị bán miên Việt Thiên nạc cả. Nè, bằng cách rung chắc score so. Nếu không bật tích. Đại phá lất ẩm bí score thân áo. Chúng luôn mà phây. Không mùi khét mùi. Hãy nếu không rung chạy ni mùi ni mùi. Bạn sớp cầm lăng bốn lô co chùm nguồn mùi mơn nè. Dâng mà phê khát miên mà phê mơn. Nâng ngày, nếu chân năng bị bọt mà phê tí bì. Rất tha bị bán. Bạn bằng cách nè, rung chắc đầm lăng tu rửa sắp iPhone. Hơi miên cầm mà co chùm nguyên bê chạy cái tế khám ai. Nì sắc đài riêng ai thi trên bì sở con vì chìa lấy. Nếu không trông phân hông bình. Nâng nè riêng là hà rung co nơi kai bà tế đôi nơi chụp bón. Nâng chôn bầm ra ca nghe sở rộp tư, sở rộp dốc cầm lăng bồn lọc cắm, bàn prăm mơ nẹ. Tí bầy, rộp tha bị bàl, bàn bằng cất ruông chắc nè, phá lất đầm lông, đài cây chân này đầm lông mí. Nè, đầm bây thư chì prênh phá cốt phá cung tìp xa, nơi bà tế thay, rư có tìp xa à diền. À, hãy tục tốt lên á. Nè, tí bầy, rộp tha bị bàl, miền phai nha cá, bằng cất, bằng có bằng cất sở rộp. Chùm nuôn mùi liên tàu không mùi chân nắm. Hơi ôi bà chí chôn phơ ca bán bì chân nắm. Đói chích bệnh bằng thèm. Chích bà lai bằng thèm. Chích băng bằng thèm. Mà đi lúc ở linh. Lúc ở đấy. Hãy tế cả sẽ cắm nâng tức. Hãy bà nói mình từ lúc băng lúc bà lai ở hơi. Nâng bán anh với tàu chứ sảy. Chọc bạc thôi. Anh nâng mang tục tư lắm mà vốn. Anh nâng mang chứ vì thi sát tục tư. Bần lưu cầm bốt nâng tìm bọt mộc sọc hai bàn thà nó bàn tụt tụt tìm mũi bậc cao rung chặt score thanh nốt và nâng viết phơi ơi mà nung nâng thay đã sai đam thanh nốt vọt cặp đam thanh nốt phơi ơi nẹt đặt tay nâng bị chạy cái tay dọc đam thanh nốt làm thanh nốt mà nó vừa miên ca nghe thử và nâng viết tụt tụt chỉ mũi EBA bán á bớt sân cái cặp tới dương bóng pun dương ở hạt từ lưa cá bóng pun mến và thấy dương miên lui sẽ được cạch nè score dương score thanh nốt bị xe trên kia lừa phục lố á dương anh nom chân lừa phục lố bán bóng pun bóng tới và thấy dương phải lật bán nè bây giờ mất nơi lưu bị phục lúa có mình bật tên là mình đào thân áo đây nè. Sọc kê kì không thư score bị đào nít đào nụ. Dương mình đào score. Đây khám ai nâng cứ thật đây. Mình nó mong mong xây của mình đây. Mình đào score ấy nâng. Bâu mình chỉ nhạc đào thân áo. Bởi dương thay để xa đào thân áo còn đào thân áo mũi. Bởi nạ sẽ tật kết kì kết. Còn đào thân áo mũi bởi dương thay để xa mình bởi chạy cái tế dọc tự thân áo thay thư. Score lụa chung mình bị phục lúa nhưng thằng ngọp á ấy. American, Italy, vì thư pizza này, dương xí pizza viên nó gọi miếng đây lại cả nạp xếp quá nè. Pizza miếng sẽ thư pizza sau thư pizza ly châu nê tư mà nó nè, nòm phần nếp bồn. Cho score thân áo lời dùm xua bà tên nà miếng. Ất miếng, vì miếng là sốc khám ai. À là bọt đài miếng tài dương nâng á, bọn bồn. Cú chi mà hà sẽ thay nâng. Sẽ cái đôi tài miếng tài dương. Chi mà hà sẽ thay á, dứt cặp bằng thân áo thích. Cặp bằng thân áo thích. Lên nghi lên ngơ. Khua cả bao cả thao ở trên mơ lắm không? Anh đang bằng hai tục ABA. Hãy tôi bắt cắt rung chắc iPhone này thì họ đầm lại chứ. Nhi sắc đã hiện ai thi nơi chỗ bọn. Nâu sẽ coi lại chứ lại phùm em phân bình. Rưu còn nâu ấy nâng. Vì chánh của miền ca nghe thử bạc khai. Mà bọn này tớ à nâng. Mà nụ vừa rốt cháu sọc á. Đó chẳng nạ tớ nà. Bạc khai bằng bờ bây rồi ấy tớ bằng bọn. Ý mình thò mặt hai nà. Nghe nế. Hãy tù sắp cái thóc đấy bà là sọc mà. Rung chắc đầm lại là nâng tục tử. Hãy sắp tay vì thi tục tử cho người EBA. Cứ đọ cầm lặng. Nhóm nhóm ta, ồ, chẳng rẻ, anh xa mạng là sợ ấy vậy, bởi bình chân mấy cô mình riêng phí xôn ra. Nhóm ta bởi chân chân tí, bởi chứ mất, cái rối thì nhóm khơi như chân á, nhóm có bán sẽ xây ạp đã bọt mùi, nó xin đi. Bởi bởi tế Campuchia, bởi dương ta mang cầm xây những kết thả, buôn buôn đô la khăn ông mùi chân, buôn buôn liên đô la khăn ông mùi chân năng. Chốc, cá đại đọ đạc đến vì miền bạc bò lê chú mùi à EBA nâng GSP. Bạn nhà hai tiệm ơ, dương khăn ông mùi chân năng đại thơ lộp bàn buôn buôn liên đô la. Vì tớ chỉ bắt buôn buôn liên đô la. Bốc bà hết này cá bắt nâng ấy kìa. Bạn ấy. Đói xa tới hôn xa. Đói xa tới hôn xa anh xâm lập rồi bộ và chia tập tay đất nôn bởi tế tam bài bạch ca. Anh ấy tìm mùi. Hai công sốt cầm nạp.
rương thay ai cái riêng ai cái riêng ai cái riêng bắt tê chỉ tu tới 300 bắt tê 300 mấy tê sau bây giờ cầm hôn cả đâu ta mình si trong vạn kia mình ai cái phim từ lừa cô cá cái chụp rosi cho mui ta bắt nông ta viêm mền miền đây tha cầm hôn abc nét từ rosi cho mui cầm hôn ăn chớ hay là cầm hôn nâng cái chụp rosi cho mui kia để sa khó lẽ khăn kia ở dưới tới lại kia được cầm hôn ăn chớ từ dây tha dướng đâm bấy ai cái riết dướng mình trâu tầm đẹp tầm đôi cho mũi abc chút bật tê về roxy về miền miền nam về bẹp pon ai cái riết cái miền nam cái bật ruột dướng về bẹp pon cho mũi nâng lẹ khăn ca nghỉ ba này ai đặt tua cho cái lẹ khăn đo ca được cầm pon băng pon tàu thay đo mà đu chơi nhau mau băng pon tàu cho nên miền anh nâng về miền này bọc ba miền này bẹp pon ai cái riết mình ai cái riết ba này anh ai cái phim chụp bôi đừng lẹ khăn bị phục lố anh đứng cứ ắt băng phồn ta vẫn không ta bên anh mình ai cái phim anh đứng băng phồn ra miếng bẹp con này đôi dương roxy băng phồn nè anh ai cái phim đứng nằm lại đứng tỉnh mình ai cái phim tới tới nhập sen bờ hôn sen ai cái phim đứng ở lẹ khăn đứng bắt to chấm đánh bán rock pon liên là lá cầm một co miếng cà nghi phứ rock miếng chấm nấu rồi chia chun miếng cà nghi phứ bờ hôn sen mình ai cái phim tới anh đứng hôn sen tới chụp robot đại ca bất chi chun cam mà co rob liên nè ót ca nghe phơ chít bát chấm đầu chẳng nhóm ngày nay sẽ tập bọt mùi đó sẽ tháo ban chẳng ó nó tam prum đài nữa vì ót chui ấy bàn thì vì prum pa nhà há vì ót thật nó lứa cơm mà mày giặt thòng nó tam prum đài thì nè pa nhà há vì thật nó lứa hun sai nữa group rư mân group tập nào chẳng vị thi được bác sơn ra miền bì vị thi được bác sơn ra miền bì hãy bật sức được phép bông bông tì mùi đọ hôn sàn đọ hôn sàn vì bác bánh hai với nơi nâng hôn sàn bởi đọ hôn sàn nâng nghĩa nâng mình miền ca đọ ca được rút bốn đấy ca mà có mình trâm tại miền ca nghe thế cứ thêm ca nghiệp vật tầm minh rồi bao cả nạp bạc sân cổ chết sống khăn bởi chứ mình vật tầm minh rồi bao cả nạp bạc sân cổ chết nâng cứ phơ aoi bởi chứ chôn miên ca nghiệp bong ôn khơi như thế cứ rôn tầy hôn xa em rồi lê cái nạp bạc sân cổ chết vì chong rồi lê ca nghiệp tổ tám chong rồi lê ca nghiệp tổ tám chân bà cả nạp bạc sân cổ chết nâng bong ôn miên ca nghiệp bà nồng cho tầm rôn tay cả nạp bạc sân cổ chết cả nằm này ta ạ nụ cổ bốn à bà bốn nâng vi anh những cái sự mai giờ mai ba cái nặng bạc sự kêu chết can làm na chứ hả anh được kêu pon nưng vì mình nâu hai à vì này vô bằng ca ca nghiệp xây tiết mình thề mọi đôi tật liêm chẳng bằng miền đây thả ba cái nặng bạc bị chia chun can làm na miền cái nặng bạc sự kêu chết bỏ chân học nè cái đây chặn cái đây anh nưng dương miền học sắp hiểu rồi trong bờ sân chơi cái nặng bạc sự kêu chết ớt dương bắt học sắp hiểu rồi dương miền sầu miền đây cái nặng bạc bị chun can làm na cho ba cái nặng bạc sự kêu chết căn nằm này cái nắp bạc bây giờ chôn bạc bạc chăng dương thay em xàm sập tiền vì mình cầu sập tiền rồi vì mình cầu vật tầm miên cái nắp bạc sẽ cứ chết sầm khán đó nè đời xa tại dương đã treo chỉ muốn nó trở ran bị phục lốp quan tro hôn sai đã tuổi chân đo hôn sai tì mùi bao phương chưa sạc bự nè bây giờ chôn cam bây giờ nè nếu không ông bật tay cam bây giờ muốn treo đi cả cái nắp bạc bây giờ chôn bảo cái nắp bạc bây giờ chôn nè cái nắp bạc sẽ cứ chết và chỉ chôn cam chỉ ngọc cọc cho đỏ hôn sai nữa ngọc sẽ luôn phớt anh đánh về thiên ca tìm mùi à lấy tận dân tận đỏ sẽ thang bắn xèn xèn trên bị prom trên bị trọ prom đài quản miền tây xây miền là bẹp quan cho mùi về thiên ca các miền tây đại chồng vậy ta đỏ chân tất cắt làm bơ bốc lùi ó chân rõ đón này anh bốc lùi dù quay chồng anh đánh mùi về thiên ca tìm pì cứ group lại khám cho ắt ấy lúc ba sao bông bông ắt miên ấy tao khám mau bữa đó nhưng mà dây rừng mười miên mà nuôi class lúc ba rừng đây mình cùi lúc ba bông ôn nhập club mờ video được không trong facebook ở facebook để dụ dỗ anh tạm tông rồi bảo sầm bát nhạc kẹm ha sena vào đây để chiều hôn sai này nè facebook bảo sầm bát cái anh facebook ngày nè bảo facebook tử nhóm mưa à facebook á nếu video mùi video pì mùi rừng gặp lấy mùi rừng bật rừng gặp lấy cứ chạy vì phụ đạc cái này à miết tiếp hồi miết là bong phải thơm cho kẹt là bong thơm cho kẹt từ bố cứ chạp lòng này chạp lòng này dương khốn
sky bị pru đặc nêu vu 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 nè à là bom bị khăn nhá vì láng à ruồi chứ vì láng à ruồi bị pru đặc nêu vu vu vì lốt mang lốt pru mang ba sẽ ta cái tiền plong từ lưới tiền nhà plong từ lưới mẹ do thông mất dương khơi miền chợ ta à một phía chợ đây ta dương sau mà dương cash ngon à hãy chăm từ lốt nè từ lốt à à là bom nâng để pru đặc nêu thế ấy hãy cho mình chôn khăm cái gì là bom đấy nè à miền ทวีละบองนั่นไอ้มันโชว์คำกันเดียวบอกนะอันนั้นเรื่องปัดเรื่องปัดเรื่องกับพลายมวยเตี๋ยเรื่องกับพลายเงี้ยเรื่องเนี่ยพลองในเนี่ยพลองในนะบองผมโคนบ่รอมันเนี่ยนั่งกดหดกดหดกดจักเสากดจักเสาจูนะบ่าให้กดล้างอ่ะละบองนั่งขู่อ่ะละบองยังหมดจระจูนกดล้างเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าสำหรับฉลองพอดละบองนั่งตุ๊กกี่เตียงพลองตะลีมั้งคืออ่ะสองแข้งนะมีละอ่ะมีละบองมั้งนะมีหมดจระนะ hay dưới vị trí ta sẽ ngồi dưới trẻ ta sẽ ngồi thay và chăm lại là bọn nâng thử ấy và bọn lọc đi mình bắt đầu chỗ bọn tâm thư bọn đầu chỗ bọn tâm thư mình ấy ngay ác xô và rê nâng xây con thịa à lâu dưới sẽ ngồi à lâu dưới đại sẽ ngồi kia vậy nhỉ có xa mộc xa mang cháu mẹ chăm tình dưới ai kia rít phí bình ai kia rít phao mình thật ấy mình ấy chăm dây ta dưới mình xa lập tê bách tình dưới chân tự ấy vì mình bọn bạc hơi cha bây giờ thử to su tôi giang na cả đôi nhầm trâu tay tôi chỉ ót ca để cứ buôn cái đó ui chậm thật sốt mày mẹ cái rút tay lẹ khăn này lẹ khăn kia giang mày chứ riệp trong ca bao cho nó trầm trớ đọc lên cầm ca miên cái nặng bạc rồi chết tao bắn nông thả hắn miên nó dậy bao buồn hãy cho bao cái nặng bạc chơi chôn chán hả hãy cho bao cho nó nói chán nhỉ hãy prong thương mấy giờ lấy hãy prong thương mấy prong hà sốt sẽ làm tiếp sạp bấy nữa đại trôn mà chu hoái đau từ giờ phô tiền chụp cầm mà có đất mà chu tới đặt hồn sai đó chặt thọt tục thọt sầm lên hồn sai tục pram pram đọc cho nam mụn dây rồi ngày đã sầm lên đi sầm rập ngày khai mặc ra mà tết về miền này buồn buồn sao mà đa sầm lên những buồn đom mà máu cả là bà nó sầm rập khai mặc ra hồn sai còn coi thọt tục sầm rập đọc cho nam nên là hà sầm cho nam tí đấy đó là pê còn sập tới nó mới sai mà chu chúng ta sai mà chu nâng à xây mà chú tớ, thằng ngày nâng chụp cầm mà coi sẽ đắp bà xa rồi bỏ xong bạch lương mà chú tớ đã ạc lãnh viên tài ca nâng tớ chạc đi mong lưu cái tiết này đó mình là vẹn tiết này chụp bên nẹ cái hãy thật đi chê mùi cái chật đó, đó vẹn tiết này chụp xong cái tiết bào nhưng tớ chạc to tiết hay bỏng chân ấy mà chả lời như xuống bên miền này bỏng bạc sắc bỏng bỏng bạc bạc à về thiên ca tì pi nâng ơi đây liền hãy thật chân nè bật bạc cọt mấy dương chân nè, bà chì chôn chân nè bà lỡ nữ hôn sang chân nè mà nè anh cả nạc bạc sẵn cổ chết vì chánh đời xa tay kê rùm lốp hai bà chì chôn vì chánh bà chì chôn chánh nha cho miên đi từ sâu cầm nạp ui bóng bóng sẽ đạp ơn thảo cô lúc bạc mẹ bóng bóng này dô phơ ta rương trăm trâu à nó rương trăm trâu thả bà chân nọ dụt tỉ thó mà nụ nát để mình sẽ lành dụt tỉ thó rương trăm trâu thả miên đi tâm trùng chân nè, chán vì chậm lấy cứ hôn sai đều làm liề cái miên cả nặng bạc tại luôn này mũi nơi rót sập hia nó mang với chậm lấy à chân chân về miên chậm lấy rồi và tiền chụp bón có cái miên bao nhiêu nào chậm mấy người ta thấy có cái miên cao bao nhiêu nào chậm từ tài để dạng bên phạm cho làm gì đó và bà tiền có rơi khăn thứ bốn có cái bao nhiêu nào chậm mấy người ta thấy àm rơi bà tiền làm mong bà tiền rót với cái thừa chậm cái miên là tại vì nền nào bà tiền cái gì chậm ran cái lăng nó than và chăn mấy cái lăng nó than và put cái lăng nó than put sấp cái đăng đó bởi hạt tức nên cái phở lật lan ban lan nâng rổ hốt tôi còn lan bạc nông tức phong bạc lưu cô phong hoặc lưu mê phong thế ai nhìn thấy đâu nâng vào lâu ý nâng hả từ bộ bạc ai bộ bạc dạng này chẳng bộ là nếu bộ dụt tật xa bộ nhóm là lông chẳng này nè cứ nhóm tiết trung mình tên đó tại bì tê cứ mỗi dụt tật xa thì mỗi đọ hôn sai và hôn sai bằng co bà nhà ha đọ hôn sai nó sẽ ngọp lấy mê đây thì sốc sàn trả này sốc khả mái ớt miên là nà bằng crack để nà thì miên tay ca bà cút mà đong kê mà đong dừng mới vì miên là ca bà cút dứt thì thôi người ta vẫn nơi hôn sáng á cứ nẹ nà cũng đó rồi nẹ nà khăn chiếc cắt cái bà nè nẹ nà khăn chiếc cắt cái bà cả nạc bạc nà cả đau xa cả nạc bạc nứng á hôn sáng luật xin nghiệp sạp gọt stung mà tệ thơ sạp bà khuyên cả nạc bạc mùi nè xong cổ chiếc là lươi á xong lên mưa tới chân nhạc gọt xong lắp cháu đi thì sống lắp cái nặng bạn nó trao lên từ cái niên này rất miên này tì bà chấm tì muối đỏ hồn sàn này nè tì pí cứ cướp lẹ khăm tắp miên này dọc khăm mày từ đi sống
ហើយប៉ុន្តែមួយទៀតគឺគ្រប់លក្ខខណ្ឌចប់អត់មានពិបាកសោះបាទសរុបសេចក្តីមកដូចខ្ញុំថាអញ្ចឹងធ្វាបើកចំហសោះចំឡើងជាងទៅអីខំឡើងជាងឡើងធ្លាក់3 4ដងហ្នឹងដាក់ខ្សែពួរផងគាត់ចាប់ជើងនឹងប្រឡោះគេឲ្យដើរប្រឡោះនេះសោះហ្នឹងប្រធានបទទី1ភ្ជាប់គ្នាប្រធានបទទី2បាទស្រីនាង บ่าปริจิมัดสมโตบ่าโดยที่เนี่ยดัชอินเทอร์เน็ตเคยวิ่งเนื้อบ่ายื่นปริจิมัดบรรทออเชียวิดีโอดิหลังวิ่งบ่าดับเบิลยอดปริจิมัดยื่นตลอดมาวิ่งปริจิมัดเคยรูปเพียบดังวิ่งเนื้อส่งชลอยจีนันบ่าจีนันหนึ่งอัคราบ่าอัคราตามประเพียสัตว์สุเพียบ่ามีเคยวิ่งเนื้อสัตว์สุเพียบแกงอ่ะเต้ ดวงดาวิดหนึ่งปริจิมัดดัตเตียตบัดอัมบายมันนี่คือโดยสาแต่ดัชอินเทอร์เน็ตแล้วตลอดมาวิ่งเนี่ยปริจิมัดยืนประต่อแล้วยังเชียนโจตลอดประเทศบัตตีปีบ้าเคยหายจำนาคุยปริจิมัดเชียวิดโอนี่มาดองติดบ้าและเคนาปันหนึ่งดูเซชุนบ้าจำนานจำนานนี่คือตัวให้จำนานไว้เมื่อโซนนะฮะจำนานในขนมนึงได้ ปริจิมัดตลอดมาวันนี้ประเทศบัตตีปีสำคัญนะปริจิมัดขยมสู้ตาประมาณทั้งไงเนี่ยขยมสั้นคลังเด้ยังฉลอยตามตรองสามตรองอ่ะตรงฉลอยเลงคลังอะไรบอกก็คลังเอ๋บอกก็โลลาจังขยมเถิดดักสำนูสู้วิ่งลีลีชาทัดเตอร์ ให้อวัยบ้านจี้ปอดมานไงเนี่ยหุ่นแสนสไลด์โลลากระอ้อคลังคลังมาเลยเฮ้ยมือตัวกูดูกับเงยยังมองว่ากับเงยเงยยังยังปรับประโยชน์เยอะเรื่องจิตศาสตร์มวยให้เรื่องปิดมนุษย์ยืงนะพิซซ่าขมายมวยกีตาร์บ้านมันตัวนั่งเคลื่อนกระดาษไม่ชูมันสระตึกพันแดง อันนั้นคือจินไอทิพย์ไอทิพย์มวยเตี๋ยมันดูยืงแต่งยืงแต่งเก๋แต่งเล็กซานดราบ้าแต่งวันนะแต่งนุชรัตนานะเนปิลนะได้มีนอสซอนมาดอลละคือหนึ่งสไลด์ใจสไลด์ใจมันไอเต้มันไอเต้มาทำมีนปะปนหรือก็มีนซอมซาพร้อมนึกปีได้อัดซอนมองบ้า เราเอาเชื้อทะเลไปเลยชิรุเราจึงเล่าเลยชิรุได้ไหมดอแต่เตอร์ลืมเมชเชอร์ในเปลนั่งอ่ะฉบับจีเจิงในใจถ้าตั้งจัดไอ้มอมโอนตั้งจัดไอ้มอมมันไอเต้นะเมียบองนึกที่นี่หายมันไอเต้ตั้งจัดไอ้มอมเปลนั่งมันเนี้ยยุ่มมันเนี้ยตีดลวงลมเฟือกาประดับหนาจัดอะไรยังตลอดมาหุ่นใส่เป็นตาหุ่นใส่ โลลาหนึ่งก็อ้อคลังคลังเนเปิลน่ะเนเปิลได้ประสบเพียอเมริกปีรูปบานสนาฉบับดอกจีเอสพีบ้าฉบับนู่อดมีนอดทิปโปลเต้มันเฟอร์ออยหุ่นแสนโลลาตีฉบับจีเอสพีก็ต้องดักสนา ไอเอบีเอก็คัดจิตโจลหมกดอลขยมก็ดักจีสมนูสู่ตะเปรย์จมัดแต่เป็นอุตีห้อท่าบากรมหุ่นรวมจักกรมหุ่นนอมตะมินต่างอ้อในขนมปฏิกรรมวิจีสเตอร์ตายต่างอ้อเมียนเพื่อหุ่นหุ่นไซน์โดยแกมเลยก็ได้ยัยท้ากรูซาอาณาจักรจมนุ้ยเนี่ยอาณาจักรจมนุ้ยจังเมียนในท้า คนสายจำนั่งประจิตจำนั่งประอัมปีรบหนึ่งปีรบหนึ่งอัมริกหนึ่งรบปวนเลียนดอลล่าขนมบุชนำโจลเฮาเปากรมกรูซาสัญญ์บอมโอนระบกวดมันแม่นโจลตะลังจิตจึงบักกาได้กิบบัดนั่งนะกูวิปปะกดคลังจึงเกะปะจิตปะจิตคือปะอยู่ไว้คือปะกดคลังจึงเกะมนุษย์เนื้อเปลือยหน้าได้ซ้อนนะเนื้อมีนเนี่ยยุ่ม
còn là giúp mình ở dương lư miên ta ơi dương là mạch tao là lâu màu ơi mình ấy tê mình ấy tê mình ấy tê bà nấu ở nghiêm tăng chật hai hôn sáng cầu pel đây GSP nâng y nâng y EBA nâng cắt chất cho mà đó lên á nhưng khi sai cái làm bà à lâu chắc đam đào lô là đào lô là tư dây mà tư tư dương mình slap tê Campuchia mà nè ở Campuchia vị mình slap tê tôi chỉ ăn men can được rồi phun có đau thế thì dây thì ấy bởi vì mình slap rồi chẳng bằng dây thì ấy chẳng bằng tự uất prap kê ấy à đúng mà nè bởi cái đọt can được rồi phun đọt tao như bằng phun tao anh đang viết thoa mà đa tao đôi dương tự tinh lan nữa bằng phun tự tinh lan nên đấy dương miên lui mà đó mình thay dương chăm bay bạc cả đã mấy câu thử ấy mà nó dương ở trâu thay cái đấy dương từ đầu tinh lan là thao cô la từ tinh lan pi pon bay pon chỉ màu mà dương mình thử cái nấy chăm bay đau từ lỗ u đau từ u từ ấy anh đứng bật ra tham mấy tí à sòn bây giờ mình đông tham mò tôi để lại từ mê chướng cả loa đông tham mò bập bần cái đạp đáy á sợi tịch bà đông tham mò thôm mong thu lại khăng sợi khăng hôn sàn sợi bên chẹt thả dương plong trừ đồng bồ tề hời bà dương plong khó quật ngạt mặt hời bom ôn trừ bẩn to nơi chấm mất pi giang tì mũi rôm khnì tại mũi cốt mai văn ra nêu chỉ mũi cái nắp bắp sông cù chiết công cho chồn công cho chánh bà khai nêu ở nghiêm bà khăng cào chó rôm khnì mân thamien ti bên chọc prayut prachang nâng rồi bỏ phải cả mình bắt xu tập piu nè đấy tì mũi chấm mất tì pi bần to lướt tất chất sở ni sật cừu bồng riền cam bạc cỏ ao y riền prà sứt sọp từ nâng chấm áp ruột thòm nuôi nơi bình chuyển ở trạng Campuchia cọc chó đòi bẹ hì cả đòi ác hăng xa chúng ta chưa đôi chục lâu bẹ hì cả đàm bay bình chọc rồi bỏ phải cả ao y hôn sáng cử rút tam lẹ khán bà chi chuẩn lẹ khán bà chi chuẩn cứ cái trong miền ca bao nhiêu trăm trâu hai trăm ở miền ca bật cụt bật chơi trăm trâu trong ở miền ca nghĩa trong ở miền EBA à miền về bờ sao chưa ngã bạt chướng hôn sai người ta vì mình sập thì anh hôn sai nhà tha ta bây giờ mất Campuchia và ở chết sập thì ba Campuchia sập ba cho nó là port về được lìa rồi để giấy pizza port pizza này nè ai miền này chỉ xa mũi bị chẹt thả hôn sai anh thấy anh nàng ngọp ấy ngọp tới anh mình khoa tới anh trâu phơi cục vịt thi cục bẹp giang nên đấy tụ chưa trâu sầm lấp thì ông mui được cô có đôi ao thì anh màn ru viết sma nó phía xa nữa à cam một chi mình ngọp à lấy nhầm xu mờ nơi nóng rồi bọt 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 nè tại cam một chi ngọp đấy cam một chi nơi tại cam một chi ta cam một chi miền ngọp tới nè bọt cam một chi ngọp ấy hôn sáng tới vô mấy bạn đôi cam một chi cào mấy hôn sáng tới vô mấy bạn đôi sầu rân bồ ri ram sạc kêu ấy nữa hôn sáng tới vô mấy bạn với ngọp bắt tờ hời vì vô bạn thế bất tay để sao ta cầm một chiếc vật ngọt từ nè tê bất tay những mưa một chiếc chốn ngọt ấy chiên bay lên nè những mưa một chiếc chốn miên giang mạch phơi cà ọt bài xì xì và bò hay những mưa một chiếc chốn giang mạch chư ở miền thanh nam dân cầu hay những mưa một chiếc chốn giang mạch vết tân nì hay những mưa một chiếc chốn giang mạch cốc ất chân chèn hay những mưa một chiếc chốn giang mạch tàu giả trăng bá hôn sai anh prau pisa đi bên chẹt tháp pri chân mạch hôn sai đặt non bật tiền trở lọc từ rốt rồi bọc cái máy cái hòm anh lấy dân xua thật tay dân sọc chặt ở hạt cái anh bật tiền nó chỉ bật tiền nó bỏ dưới nghe anh xua đã đọc pram liên nhạc nâng bữa mình đấy hát buồn thầy mình đấy anh nào ra tận nặng tay dân sọc chặt ở hạt là dân xua mà dân thấu chơi riêng xua luôn ai nâng dương ọt sọc chặt tê mà dân ọt sọc chặt dân thương mạch ớt prong ai hôn sai bật nhạc nâng tự xâm lạc dân đọc pram liên nhạc dương trâu tại cầu chó đôi để nhom thả chứ miếng tại pi tê cứ đo hôn sáng nâng hôn sáng group lại khan ta bắt đang ở miền ấy thằng muốn đi ăn miếng tại khôi khát bắt băng chỉ vứt bạc hao này na mà nẹp không mong phun cá đầy hôn sáng đo rồi có đào chân đi này vì mình men miếng ấy chậm lại tê nơi lơ bị phục lục đi nè mê đặc nón đài mà ra chơi hơi chột chân nhá cứ chỉ vào đặc bảo tê mẹ đặc nón mà nói chuyện lan bạc còn đai là para chơi hơi cho chơi nhá xuất ta chia về đẹp rồi à lấy những đào đâu mới đó cái group cái sổ xa là tiền nẹt để cho chân bị điểm này cái sáng này buồn nưng ta tay nẹt đai là sầm lấp chỉ vứt để vô bài nẹt đai sầm lấp chít
tôi chỉ rong toàn là cam giang na cả đời đang bay tay đầm này nhá anh nâng bán chi mà nu đã chi sập tư rồi bỏ sập cung nâng phải chi mà nó xa sập hẹn cả bất cứ chăm anh nâng chấm nói nâng chắc mình chết ở khơi chẳng chắc bà tha hôn sai chọp ơi lâu là hơi lâu là hơi tay dân từ khơi xong là xí ngặt dân khơi cả nắp bắt ngặt dân khơi ăn rạc chết ngặt mà chẳng chứ chẳng bay tôi lâu là ấy đó cái thà cái thơ bỏ ớt ớt thôi chấm bây chứ mất nè hôn sai đào sai lâu là chia nì mệt sẵn nhà nây tí bình chọc rồi bỏ quạt hơi miên nây thả đồng thầm mò thả lẽ trâu mê chương cánh tay thống hôn sàn sài cánh tay khẳng dương tam xâm rách rồi bỏ hôn sàn cứ bỏng hành ông bí hiếp chư chắc rồi bỏ quạt đau xa tay ông bơ ạ cọc viết đồng mẹ sô krat gọi thả vái xàm đu ờ mà nên mãi mạng ra anh nâng xiên rõ thần ạ vài xàm đùa nâng chì bì xa ông lê bì xa khmai kìa ông bưa khóc ông bưa nâng nế vay nẹ đầy cập bông thư vay nẹ đầy cập bông thư nâng ấy nâng chấm nốt mùi tiệt nâng nông chấm nốt tì bì nâng đài đài chốp chì mùi nâng chấm nốt tì mùi nế xua thả hẹn ấy bán chìa lớn nế hôn sáng bạc ca đọ nè nhìn vấn nế à lớn chạp đàm lâu là tục tù lớn tì mùi đọ sẽ thả bán nâng ơ tục tay sẽ thả bán cối n bởi lý tục tay sẽ thả bán cối được bởi lý mình dỡ chùm núi mốc rùm lốp ở thức vào tay dịp hiệp ai kỳ rìa được nhóm dễ bánh bánh nha sạp bằng bình tư cơ mốc ớt EBA, ớt GPA có dưỡng bằng sạp đài có căn bằng chi bằng sạp đài đó cơ mà tiết mà nâng cứ thả tổ chí ớt EBA được ngày mốc rồi thả bị báo nâng chui nét đầy miên là chi và cám rốc xí nông sốc mà nói khát nên chạp ra tờ rửa viết cháu nè sẵn sàng dùng mùi nào phần phần con ngó chạp ra một tiết mốc nè ở Campuchia nâng bần to đầm nào ở tử mốc hơi ba nổ na đá ơ nì dây thà nè hôn xài bọn đời hôn xài sắp nhóm nâng căn đầm nai mình chốc căn đầm nai nơi chân năm bì bọn đầm phơi bầm bầy ế cho miên là cái tư khốt rồi thằng ngày nâng niên bì nà cái à lấy bởi dương trong khuất hôn sáng á bởi quất nơi thì cả năm nay dương khuất bàn nè công tha lấy hôn sáng cả năm nay bì bòn mà phê bùm bay bì bòn xàm sấp bì bòn xài sấp bà dương nơi tạch sáu á hôn sáng rồi bộ bạch ca nơi tạch lăng á quất nơi tạch cánh chứng dương ọt trâu thơ tam lẹ khăn hôn sáng lưu chấm dương bật thu đây ô tòa dương dương cổ mốt khai quất ọt cho chân bì đầm này dương phụ thưa dương tư bì bro nè bà thàn chân thế quất cả nằm mai đo nâng á dương chốp thức với mấy bà cháu xảy hôn sáng có tha ấy tha tư rương ọm nát rồi bà hôn sáng á tì mùi cầm nót đói bà chì chân tì bì cầm nót đầy hôn sáng miên này thả bà bà chì chân khăn kào chô hơi anh đã chết khăn chứ mùi khả năng bạc sân cổ chết anh nâng miễn đây ta cầm mắt đôi bởi chí chân tì mùi bởi tay để xa lâu nâng bởi chí chân dương để khai anh đây bởi ọt khăn anh chân ẩm nát nâu tay cầm mắt đôi hôn sài bởi bởi chí chân nâu tay mình khăn ẩm nát cầm mắt đôi hôn sài chùm non Pol Pot bởi sân chìa dùn mình phát đua rùm lùm rồi bỏ Pol Pot tu hợp hình xâm rấn bây rồi nè mình ai tập đua bà này bà dùn mình phải đua rùm lùm rồi bỏ Pol Pot đó nè bà chìa chân đầy sạp đạch bài miên chủng ngư cho cục ở trên trang nâng rồi hốt một tôi là lâu nâng cô viên đâu ta là lâu nâng vì mình đã sạp trẻ sạp tư vì mình đã cao trẻ cao tư vì mình đã rong toàn là cam trẻ rong toàn là cam tư vì mình đã sạp mà bà tí đi và vì mình đã viên tình ý vì mình đã sạp vì mình đã cao vì vợ cho vợ lan chân tư bà vì vợ cho vợ lan còn là sân cúng vì viên tình ý vì ạ chọc đó là lâu đây và chọc đó là lời chẳng dương trong mình chuyện thành trẻ dương công chạp à rầm mà nên công chạp à rầm chỉ mùi nâng sống đây hôn sáng của tha bởi mình chân tê này anh thấu căn nằm nay bởi nên chân năm và nó chân năm dương mình khó sống khánh áo thì dương khăn công tha lấy bởi bằng đằng sai của bạn đây anh nâng bởi dương khăn bởi tay bởi sân chỉ sáu tụi bây Pol Pot của căn nằm nay bàn bởi chân năm đây dương mức công chung ấn của căn nằm nay bàn để bỏ mang pi rồi bây rồi chân năm ấy mà rồi chân năm chiếng ấy chạp tăng bì nè ở bộ máu nâng chấm bây giờ mình xa ní khi nhóm trong trẻ chấm bố tốt sản ạ rồi bác nhóm nâng nè anà rõ tân ạ nâng mì spray khi nhóm khó bị hôn sáy khi nhóm ọt chết bọn ở nền á sạp
Khyom nhe mà đòn tiệt. Khyom khóc bị hôn sai. Khyom ớt bắn đôi đàn slap. Hẹt ấy. Bị pru. Khyom ớt cho chất chân nhạc mà nụ slap. Khyom chất sướng. Hay khyom bồng riêng mà nụ ở miên chất sướng mà. Mà nụ dưỡng chân nhạc mà nụ slap miên mà giàu cháy bằng phôn. Bởi khyom. Khyom chân ở miên ca plap đồ. Khyom cầm lông bê để hôn sai bằng phân hết miên đằng hờn. Hãy chóng ai hôn xe nở rốt mơ thả ta. Cả nạc bạc sân cổ chết. Nâng nẹ châm đoàn cầu đất nôn bà tê. Cà bì thôn thiên thò mà chết. Rít châm ra ơn. Cầm rật ná. Cúp cọng thạ vì ca chết. Bạn cầm rật ná. Bà hôn xe nở sạp mặt tư. Bà dương chốt cháy. Ta mách gót đắng. Mà mách gót đắng. Bà được nhóm bắn. Chúng ta ăn ai cột sạp ấy. Nè. Ba. Ai cột nơi ru. Hơi dương khăn. Đâm bấy ai cột mưa cao lạc đâu. Đôi chỉ nơi bà tế phù mìa. Đôi chỉ nơi nền chân. Bà tay chỉ tu tư. À nên vì chắc bạc thôi mà chết. Dương mơ mình khơi anh tê. Bà tay chỉ tu sẵn nạ ra bọc nhóm. Nhóm khó bị hôn sáng. Hôn sáng chứ nè mà nút buôn bập hết. Tì mùi. Mà nút miên sạp bia vốt. Bà cột sạp bia vốt khăn kìa. บ่สปีบ่เนี่ยนั่งมีนสปีวุฒิโตสปีวุฒิน้อยคลั่งยิ่งคนใส่บ่ถ้ากับไปกับปกที่คนใส่มีนแหละสำลับมีคนแหละมีนแหละจับมีนแหละสำลับบังต่อขี้คนใส่ชนะประเภทตีมวยคือเนี่ยมีนสปีวุฒิตีปีมันรู้ลบล้นลบล้นคือบนสระนั่งอำนาจตู้เนี่ยนุสเนหาจีนจังนาขนาดเอาแต่ลบล้นบนสระนั่งอำนาจคนใส่เต็งบานต่อตีใบคนใส่ชนะมันรู้จบกุ๊กตีบนชนะมันรู้สลับเฮ็ดไอ้ปีพรุ่งมันรู้จบกุ๊กนั่งมันรู้สลับมันอ่ะ ติดต่อตั้งจะมวยหุ่นสายบาดบ่โซนแต่ละอัดแต่ชนะมันดูสลับไปจบกุ๊กเต้เนี่ยรอฮอดเมียนจัดเสื้อรอทั้งไงนึงสู้เถอะตากระนั้นปะสังครูจิตคลายหุ่นแสนหรือก็หุ่นแสนคลายกระนั้นสังครูจิตจำลอยทายอย่างน่ากับบานได้ปะแต่กาปิดไปเมียนแต่บุยเต้คือหุ่นแสนคลายสังครูจิตสังครูจิตไม่ได้คลายกาประกุดจะมวยหุ่นสายดีนะอะไรยังดาวสู้เหมือนสังครูจิตได้คลายประกุดจะมวยหุ่นสายเด้อัดเต้หุ่นแสนตา ได้คลายประกุดจมูกสังครูชีตน้องเนี่ยบาฮุนเซนคลังประกุดจมูกสังครูชีตเต๋อปัตย์สู้ท่าแต่ฮุนเซนเฮียนเด้อัดตีฮุนเซนชนเนี่ยมันนู่ได้จวบกุ๊กให้สลับไตปะน้องจวบกุ๊กให้สลับอัดเมียนอีตีจังขยมบ่จมปูตุสนะบ่ขยมตัวนั้นคือขยมเมียนบอลเอาสมบัติสลับเต๋อเนี่ยให้ขยมจูนโปเอาสมบัติรู้เอาบานยู ขยมจังอ้อยกาพลัดโดนึ่งยุ่งไปจนหรือก็กระนั้นปะสังกูจีดเนี่ยดักน้อมจมนอนไกลบางพเนจเอหุ่นสายมือเคลื่อนเจ้าสไลน์ท่าอ้อจ้าปนน่ะท่าอ้อจ้าปนน่ะบางหุ่นสายสลับกดไม่ดังแต่ยืนคลังวิตัวแต่กดเนื้อรู้บ้านกดดังแต่ยืนนึกว่าอ้อจ้าบางกดสลับบัดกดไม่ดังแต่ยืนนึกว่าอ้อจ้าบางยืนอ้อจ้า เต้าอ้อยกดมือเขินถ้ากดอันปนน่ะอันนั้นคือขยมประดามแต่จำเตยบ่ไทยกงเจตระเวรวีอาการได้หุ่นสายระเวรวีเปียกปอนแต่นั้นโดกเจนปีปรุงได้ในจังอาตั้งอันนั้นวีเป็นเจ้าท้าหุ่นสายอัศน์หายคำปรังสไรกาปีรถท้าปีบาลกลมอ้อยรุ่งกูรุ่งเกือคำปรังสไรกลมอ้อยกรรมกอรุ่งกูรุ่งเกือยกสำเร็จยกสำไรจะบอกกดนั้นเต้าสังครุบพลอยจัดไอกาปัดนั้นคือดูลอกกูดเลือจานบังกลนหายดูลอกกูดเลือจานบังกลนหายเชื่อขยมเต้เชื่อขยมเต้เวียเจ้าแสดงมันดูยืนแบ
ដើម្បីបង្ក្រាបចិត្តសាស្ត្រមនុស្សឲ្យស្ងប់ស្ងាត់កុំឲ្យជ្រួលច្របល់ទេរឿងមួយដូចបាទប្រិយមិត្តអ៊ីនធឺណិតនេះរត់តែដាច់រឿងមួយទៀតបងប្អូនឥឡូវខ្ញុំសួរមុននឹងឈានចូលទៅដល់របៀបប្រាក់ចុងក្រោយទី3និយាយតែ2 3នាទីទេចុងក្រោយតិចបាទតើហ៊ុនសែនដកស្ថាប័នទាំងអស់ចេញពីច្រកព្រំដែននឹងណាតើវាជាការជួយដល់ជាតិឬគ្រប់ទឹកមនេសាទសុភ័ក្រនិរតនាឥឡូវឆ្លើយមើល
តើវាជាការជួយដល់ជាតិឬគ្រប់ទឹកបើចំពោះខ្ញុំខ្ញុំថាគ្រប់ទឹកតើមិនចឹងហេប្រកាសយោពីមុនស្ថាប័នច្រើនហ្នឹងបែកលុយហ្នឹងវាបានលុយមកវាចែកគ្នាលុយតាមច្រកព្រំដែនវាចូលមកបលៀនដុល្លារវាចែកគ្នាអស់នៅសល់ 10,000 ដុល្លារចូលជាតិថាវិការជាតិនេះហើយដល់តែពេលឥឡូវដកស្ថាប័នទៅណាកុយកុយនឹងបលៀនតោវាស្រក់ទឹកមាត់ហ្មងថាអរគុណសម្បត្តិអើយអរគុណណាស់នៅយកកសែងជូតមាត់ហ្មងគ្រប់ទឹកហើយយើងមូលលុយមូលលេងបែកទ្រព្យហើយលេងមានចៃតនាទៀតហើយលុយមូលទេដូចតែខ្ញុំលើកឡើងអញ្ចឹងមែនទេវាជារឿងកំ្លុកកំ្លែងបំផុតដែលទុបទល់ជាមួយនឹងការដកការនៅគ្រោះពន្ធទៅដកគ្រប់គ្រងលើជួ ប៉ុន្តែគាត់ថាឯងកុំតោលទៅជួយទៅដកទៅហើយយើងចេះតែស្ងល់ទេអាដកគុំតោលទៅជួយនឹងវាមានពាក់ព័ន្ធនេះជាមួយទុបទល់អញ្ចឹងសរុបសេចក្តីមកនៅក្នុងប្រធានបទទី1ទី2នេះគឺថាទី1ហ៊ុនសែនវិធីដែលល្អគឺដកហ៊ុនសែន1ហ៊ុនសែនគ្រប់លក្ខខណ្ឌវាអត់មានអីត្រូវស្មុកស្មាញតែងកំណាប់អារឿងតឹងតែងតោះយើងខំស្មៅអានឹងវាដូចហ៊ុនសែនយើងប្រៀបបីដូចជាមួនស្ងោបងប្អូន យើងដើរលេងព្រៃភ្នំវាដូចជាដាក់មន់ស្ងោនៅនឹងនេះ ABC មកកំប៉ុងទឹកសុទ្ធមកដបមកនេះបាយមកឆ្នាំងមន់ស្ងោទឹកសុទ្ធមកដប ABC មកកំប៉ុងបាយមកឆ្នាំងនៅមុខនឹងហើយតែបដញ្ញាចិត្តស៊ីស្មៅថាយើងនេះទោះជាដាច់បាយងប់យ៉ាងណាក៏ដោយយើងមិនលក់ឧត្តមគតិយើងមិនឲ្យប្រទេសយើងធ្លាក់ចូលទៅក្នុង ភាពមិនអាយក្រេតតយើងស៊ូស៊ីស្មៅទាំងអស់គ្នាកូនឯងចុះបាយនេះគឺមិនស៊ីអានេះខ្ញុំឆឹងគេតែអញ្ចេះយើងស៊ូទៅស៊ីស្មៅយើងស៊ូវេទនីយើងស៊ូដកការនៅគ្រប់ពន្ធខាត់ប្រព័ន្ធលៀនដុល្លារនេះយើងស៊ូមិនអោនក្បាលហេចុះស៊ូស្អីអានេះគឺងាយតើគ្រប់តែលក្ខខណ្ឌរៀបចំការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវដោះលែងកម្មសខាមានសង្គ្រោះជាតិមានស្អីអានេះមានស្អីឥឡូវយើងស៊ូមើល បើមានកម្មសិក្ខាសមរង្ស៊ីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិធ្វើហ៊ុនសែនរលាលាយយូរហើយនៅខ្លួនឯងចាញ់ព្រមទទួលស្គាល់បើថាចាញ់ចាញ់ទៅដឹកនាំប្រទេសទៅអីទៀតណែហេថាដឹកនាំទៅចុះមែនបើប្រជាជនគេនៅគ្រប់គ្រងឥឡូវបើប្រជាជនគេជប់គ្រប់គ្រងហើយគេប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យគេពង្រឹងប្រជាធិបតេយ្យពង្រឹងប្រជាធិបតេយ្យមិនពង្រឹងអំណាចប្រជាជនហើយឥឡូវបើអំណាចប្រជាជនប្រាប់ថាលែងគ្រប់គ្រងហ៊ុនសែនហើយយើងមិនគួរយើ
ប្រធានបទទី2ហ្នឹងគឺដែលខ្ញុំថាហ៊ុនសែន ត្រូវថ្មធ្លាក់ត្រូវជើងសម្រេចរបស់ហ៊ុនសែនរត់ថ្ងៃបងប្អូនកុំចាញ់បោកកុំច្រឡំថាហ៊ុនសែនខ្លាំងអីសោះគឺមានន័យថាអាសន្នចិត្តមកដល់ហើយទើបស្រែកថាកុំមាត់តាំងចិត្តយើងខ្លាំងណាស់មានបងនៅទីនេះទៅហើយទៅហើយទៅមិននៅមិនយូរទេបាទហើយយើងចាំតែមើលទៅប្រធានបទទី3មុននឹងបញ្ចប់បាទហ៊ុនសែនប្រោះខ្មោចឲ្យរស់ អាចទេអត់ទេឥឡូវនេះយើងឃើញចរន្តមួយគណៈបកនៃហ៊ុនសែនប៉ិចញឹកប៊ុនឆៃនិងស្ដេចក្រុងព្រះញឹកប៊ុនឆៃនិងស្ដេចក្រុងព្រះហ្នឹងគឺគេថាមានគម្រោងចរចាបង្រួមគ្នាហេតុអីប្រិយមិត្តព្រោះគេស្ដាយហ៊ុនសែនក៏ស្ដាយទៅទៀតគាត់រំលាយជ្រុលដៃ ហើយស្ដេចក្រុងព្រះនិងញឹកប៊ុនឆៃនោះក៏ជ្រុលដៃទៅទៀតជ្រុលដៃទៅបំរើហ៊ុនសែនជាក់ស្ដែងមិនបត់ល្មើសជាក់ស្ដែងបើកណាបំរើហ៊ុនសែនជាក់ស្ដែងវារលាយហើយបើរលាយវាស្មើនឹងងាប់ប្រិយមិត្តខ្ញុំនិយាយឡើងវិញគណៈបកដែលរស់មានន័យថាមានការគ្រប់គ្រងគណៈបកដែលស្លាប់ មានន័យថាគ្មានការគ្រប់គ្រងគណៈបកទោះជាមានបកមានការបោះឆ្នោតឲ្យតែមានគ្មានការគ្រប់គ្រងអានឹងវាស្លាប់
đôi chị bạn chuông đôi chị bạn mom sầm nong đô đôi chị bạn giang song của ma đôi chị bạn phun sập bách nhưng anh đang vía ăn miếng cá còn tro vì sao mà đừng không mau cái này bạn bảo tổ chị kê lục chung bộ tranh pi bình chỉ miếng chung bộ nó không bình chỉ bỏ cho nó còn đau gì áo tai pro chia chun còn tro vì còn tai vật tử miên tai phần nọ dương mưa sầm bạch tá vật tử miên chập tăng bị lún nổ phơi rót bả ha rồi hốt màu đó tại phiêu cầu máu phun sầm bạch bao chúa sầm bạch tá chăn năm cái bảy á bong bồn bả màn đấy chiếm mà phơi chăn năm chuột tại đại miên đây thằng áo tại dương dốc chất pro chia chun ban chăn nhà bẹ đôn pro chia chun á vì còn tại phan nhà ở sân đi vì còn tại sầm ra mưa rồi dạ เนี่ยคณะปัสสุจิตโดยจิตพญาโดยจิตสัมราบุรุษยะไตปนกเอาไอ้แต่ยืงกบไบต์ตามกาบไบต์ระบาดหุ่นแสนกำลังยังเดินมูลตุกจิตพรำชนามกร้อยดอกชนามกร้อยมาเพยชนามกร้อยหุ่นแสนคือซาโต๊กมองตุกกันแต่ยูหุ่นแสนซาโต๊กกันแต่ยูกันแต่เลือนเลยยังมืออุ้งซางสุจีเนลสันมันดาลามือเนลสันมันดาลาก็จบกุ้งเพยเปิลชนามอุ้งซางสุจีก็จบกุ้งดอกพรำชนามจวบในขนมเตี๋ย เนี่ยกรรมสุขาจวบในขนมเตี้ยเนี่ยจวบกุ๊บประมาณจวบในขนมเตี้ยโดยใบบุญขายหอยบ้ามาชั่นน้ำชิ้นในขนมเตี้ยโดยบุญประมาณขายหอยจังอ่ะปริจิมัดเบอร์ซึ่งเจนเนอร์ภูมิมีจับองค์สังสูจีเพลียมปีใบขายดอกเลยเนี่ยอันนั้นทันเซนเวนเดอร์เบียนกับไอจราคลาพอได้บทตกอยู่ต้องออกเตอร์บอกคนเซนโดยขณีเบอร์กันหน้าก็ตกอยู่อ่ะหายยืมกลมกลมใบบักกลมใบบักเนอร์สิ่งถามเนื้อไอสิ่งกลมโจโจล กงจ่อจ่ายดาวแต่เปลี่ยนมาจานตั้งซาโต้เปลี่ยนมาจานซาโต้หรือนั่งเรื่องวิจิตรศักดิ์เมนจิคูตีนี่นะเรื่องกตาจัตตสักกตาจัตตสักสังคมกตาประจิตศักดิ์บ้าอำเภอกระนั้นนั้นวิการแต่อยู่เต้ยังเมื่อเต้วิคลังเมื่อเป็นอาเธอไอ้เนี่ยพอตายดาวแต่เปลี่ยนดาวตีไปจบจบกับต้องอ้อจบปะตกอ้ออดมินซอลไอ้ตีกันนักปะไปยืนจนเลี้ยงรุมเลี้ยงขลุ่นไอ้โดยเด็กยมเลือกหลายจังสารคำ คนสายเนื้อปะเนื้อคนสายเต๋อปะเต๋อคนไทยบางคนเงี้ยตลอดเมามันรู้อายบอกฉันเอาอะไรสกุลชีตสกุลชีตอายดักนอมปะเต๋อยังเมื่อดังอายอันยังกระนั้นปะไปจีจุนตีหอฉันอายมันรู้มาตลอดเมากระนั้นปะไปจีจุนฝืนแต่ถ้าเป็นสัญจีอัตรามไตรนั้นอยู่เท่านั้นเดือเปลนะได้วิตรกาปลาโดปลาตามอาจารย์จับอลินเชิงมาอามีอะไรต่างอ่ะอะไรยังเมื่อกระนั้นปะ ในเรื่องวิภพโลกระบบประดิษฐ์การดักนอมหายไปในปะประชันชนิดหายใต้กระนั้นปะการนั้นได้รู้ลังเวงเด้ได้รู้ลังเวงเด้ไม่ได้ตรงรวดอัดได้ซักอะไรเคยซักมีนมูลหายไปวิทเฟอร์ไอ้มนุษย์นุ่งวิศอปอำเภอกิบสงกัดจีจวนเกนึงตูนยันดูละอ้อกระดาวนั้นตระแต่ประกาศปะทำไมให้ประกาศปะทำไมแต่มีนประวัติจีโกนเจ้าระบบเนี่ยการอำนาจเก็บเหมือนบอกชนะอะไรติดเก็บบอกชนะอะไรติด ตัวแต่มีนปะทำไมมุ้ยจนมีกำลังนำเซ็งเซ็งหนึ่งเตยจึงกันนะทั่วไอ้มนุษย์สอบด้วยปอลปอดจังแต่ชอบกูชอบไปตัวจะมีนเด็กหน้าโกนปอลปอดไอ้หมอบกันกันนะปะทำไมอ่ะมันบานติดมันบานติดจึงกันนะปะปีจีจนนึงคือดาวเพลิงหนึ่งได้ขยมสรบเมื่อท่ามันบานแต่ไอโฟนสันไปหนึ่งต่อไปอัดแต่รู้ไอตีปีพรัวกันนะปะสลับหรือรู้วีอัดอัศรัยเตยเลอ เนี่ยคนสายถาเตวีอัศัยแต่เลือดตึกชัดประชีจนบ่าวปะมุ้ยมีนกากรมตัววิกรอนตะอวัตมีนได้ปะเนาะหายจงกล้าสรบกับยอดต่างอ่ะบ่าวกันนะปะมุ้ยมีนกระดอยปนตายชี้อัดยองชี้เนี่ยบ่มราคุ้มรุกก็จะหุ่นสายนะอัดมีนกรมตัวอันนึงตัวชี้มีนปะก็เป็นงอไปมีนไอ้ข้อเนี่ยเราจึงสูงมีนไอ้ปะจวงไปไอ้ที่มีนไปยาวใส่ที่มีนไปยาวใส่ให้นายก็ได้ให้เอาให้รูปพิมพ์ไอ้กี่คืน ไอ้หุ่นแสนอแต่ปฏิมีปฏิจิตรปฏิไตรนึงอันนั้นก็จะรวมรายหุ่นแสนนะเบอร์ปุ๊ปะจุงนั่งสมบกงจันสกามาเพียบมันตัวสกอลอำนาจนั่งรวมกำลังคนนี้ดำไปเป็นจอบระบบรายการเรียบจอมปฏิดักดำไปยกยนต์นาคาตัวลูกไอ้ปฏิจิตรลูกกำนัดอันนั้นคลั่งปฏิบอกระนั้นปะปฏิกระโปรงแต่ปฏิการดังไงท่ากาบอชนาวเรียบจอมในหุ่นแสนจีกับพลายกิจจอมอาปะตัวต้น ตัวเล็กให้ห่อเอาคืนรูปพิบไปเจอแต่ปัตย์ให้คุณนายทัวรูปพิบการะทงเวทเฟอร์บ่มราหุ่นแสนไอ้รถตลกโอ้จอมมองปะจูงก็ถ้าบ่มราหุ่นแสนลอดจอมมองบ่มราต้องจะมันนั่งปริจมันจังยืนมือจะรันเนี่ยเพราะให้จะมีนกาสับซาปีหุ่นแสน
ក្រុមព្រះនិងញឹកបុនឆៃប៉ុន្តែពួកគេចងគ្នានឹងដើម្បីដណ្ដើមផលប្រយោជន៍ពីជនផ្ដាច់ការទេពីព្រោះគេស្ដាយណាស់ដែលប្រយោជន៍នោះរត់ទៅជនផ្ដាច់ការតែម្នាក់ឯងថាជនផ្ដាច់ការនៅតែប្រើស្រ័យក្រុមព្រះពីរិះផ្លន់ក្អីនឹងឲ្យស្រ័យក្រុមព្រះដដែលហើយញឹកបុនឆៃនៅតែទទួលបានតិចតួចខ្លះដដែលអញ្ចឹងបើសិនជាផ្គុំគ្នាទៅអាចបោកប្រជាជនបានតែបោកលែងបានឲ្យមានសន្តិរាដូចទីនេះ យើងបើសិនជាអាចបោកប្រជាជនបានបានមកអីពីក្អីទៅបកការរដ្ឋាភិបាលទៅចែកលុយគ្នាក្នុងក្រសួងនឹងមន្ទីរចែកចាយទៅក៏កំដោពួកនោះរស់ត្រូវការតែកំដោលុនជើងអែលបាតជើងឲ្យហ៊ុនសែនតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងគណៈបកប្រកាសដោយតែខ្ញុំបញ្ជាក់មានតែមួយគត់គឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិប៉ុន្តែបើបងប្អូនយល់អំពីសច្ចធម៌នេះវាជាសច្ចធម៌វាជាសច្ចសង្គមនេះ គឺបងប្អូនរួមគ្នាជាមួយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិកុំធ្វើជាខ្ញុំកញ្ចាស់បំរើកញ្ចាស់នយោបាយរបស់ហ៊ុនសែនទោះជាបងប្អូនស្ថិតនៅក្នុងកលៈទេសៈណាក៏ដោយគឺរួមគ្នាតែក្រោមឆ័ត្រមួយនៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិយើងនឹងមិនយូរទេរបស់ផ្ដាច់ការនឹងត្រូវបានបញ្ចប់អញ្ចឹងប្រិយមិត្តខ្ញុំសូមអរគុណហើយយើងឈានចូលទៅដល់របៀបរៈ ចុងក្រោយទី3បាទសៀងរតនៈនិងអក្សរថៃវិរិយវរៈទី3គឺសំណួរចម្លើយនិងបញ្ហាផ្សេងផ្សេងប្រិយមិត្តបើសិនជាមានសំណួរសូមលើកយកមកនៅទីនេះបាទជក់មាត់ហ្នឹងបាទជក់មាត់មានប្រិយមិត្តខ្លះគាត់ទស្សនាតែមិនខមមិនហ្នឹងហើយ គាត់គាត់ថាខមមិនទៅក៏មិនងាយបានអានចំដែរវាច្រើនពេកណាលើសហើយអកអូនបងធោត្បូងខ្មុំណាលើសនេះណាខ្វះបាទស្រីគុនធាហ៊ុនសែនដេកលែងលុកហើយអំពើបាបច្រើនណាស់ដេកលុកទេហើយកុំច្រឡំថាសម្ដេចកុំច្រឡំថាសម្ដេចនេះអីសោះណាសបាយចិត្តណាហ៊ុនណាណូណែចាំរូបមន្ត ហ៊ុនបោកនឹងសែនស្មើនឹងគម្រាមបោកនឹងបោកគម្រាមតាំងពីកម្មមកក៏គម្រាមតាំងពីអាយុសូម្បីអាយុខ្លួនឯងក៏គម្រាមបើងាយអត់មានពីណាញ៉ៃសោះអង្គុយអង្គុយនឹកឃើញញ៉ៃតែពីខ្លួនឯងអានឹងមានន័យថាចិត្តតើចិត្តចប់ហើយហើយសូមចេះខ្ញុំសូមជូនពរសម្ដេចទេបាទខ្ញុំអត់ចង់ឈ្នះមនុស្សដែលស្លាប់ទេវាចំពោះខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ណាពីព្រោះបើសិនជាសម្ដេចស្លាប់បាត់ទៅ อันนี้ยังทาตามกฎระเบียบกฎหมายมีแต่บอลในกฎสลับยังทาบ่าวสำหรับสลับบัตรเตอร์ยังคิดอะไรก่อนในนะดูกฎดังพร้อมอันนี้ยืมชนะมีในปีนั้นได้คนใส่ดังแต่ยังไม่คลั่งกฎสลับอะไรยังไม่กฎไม่ดังยังคลั่งไม่ดังยังชนะมีประโยชน์ไอ้กฎประโยชน์ทีจำจูนโปรยกฎรุกเตอร์เฮ้ยยืมเต้าคลั่งคนใส่เนื้อมันอยู่เต้บ่าวลงดาราจุ่มรีบสู้บาสกสบายธรรมดา วิชัยจีดแดนบ่ามีในธรรมจเสียนโยบ่าปริจมัดเนี่ยขยมมือสมนัวบ่าเสียงรัตนะบ่าอ๋อสอยกอเนี่ยยุวิจุนเนี่ยคนมันนี่บ่าสอยกอสหพิบสะพอนยุวิจุนกัมพูชีบ่าเสียงรัตนะเนี่ยยืนยุวิจุนยืนยกกรมรูตามยุเวนรีได้กันจอบบังกีเตรียมกายใด ដែលក្រុមបពុហ៊ុនសែនលុបសមុទ្រយើងត្រូវដាក់សំដូសួរខ្លួនឯងថាតើយើងរៀនធ្វើអ្វីនៅសាលាគឺជាឃ្លាំងអដំកតិចំណេះដឹងយើងត្រូវតែបណ្ដុះអដំកតិចំណេះដឹងស្នេហាជាតិហើយចូលរួមជាមួយនឹងសង្គមដើម្បីទប់ស្កាត់ការបំផ្លិចបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិព្រៃឈើរតនៈមានន័យបើសិនជាសៀងរតនៈបើសិនជាយើងនៅរៀនទេ យើងត្រូវមើលភូមិជានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយយើងត្រូវមើលស្ថានភាពនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមួយទៀតបើសិនជាអាចគឺយើងអាចមើលនៅក្នុងពិភពលោកក្នុងផ្លូវទូលាយមានប្រិយមិត្តម្នាក់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរតនៈជាសួរខ្ញុំដែរគាត់បានខមមិននៅលើទំព័រ Facebook ខ្ញុំថាតើវាត្រឹមត្រូវទេដែលគេខិតខំកសាងប្រទេសតាំងពីបាតដៃទៅទេហើយខ្លួនឯងមកចង់ដណ្ដើមអំណាចពីគេណាខ្ញុំក៏តបវិញថាគំនិតទស្សនៈនេះ គឺជាគំនិតរបស់ខ្ញុំកាលពី25ឆ្នាំមុនកាលពី25ឆ្នាំមុនខ្ញុំអាយុ15ដល់16ឆ្នាំគឺខ្ញុំគិតដូចគាត់អញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាអ្នកនៅមានគំនិតហួសសម័យដោយសារតែមិនព្រមបើកភ្នែកមើលពិភពលោកក្រោយមកទៀត
ในขยมบ้านเมืองเคยการปฏิหารในเลือกไปพบโลกยังนี่จีปิเศษประเทศมหาอำนาจประเทศได้มีการพลัดโดนู่นรบกรุบกรอบไปพบโลกอเมริกกรุบกรอบไปพบโลกญี่ปุ่นเศรษฐกิจประเทศกรรมเทคโนโลยีปัจจัยวิทยากรุบกรอบไปพบโลกคือสไตล์จีประเทศได้มีการพลัดโดนู่นให้เมดักน้อมพลัดโดนู่นยึกยอบโดยเข้าตึกนู่นบ้องป่วนเมดักน้อมโดยเข้าตึกนู่นจัง ตึกนงกองขมิ้นจังมีในทำไมบางกันน้าเปียยูอัดเดวิสโอเวอร์ลุยวิคลอนวิการทุกนนนั่งมองเข้าตึกนูมาเกี่ยมันได้เปียยูตีคือกิตรุดดูดำใบไอโกมาสกปรกปลอกประเทศมุ้ยเพราะโดยคณีได้ดำใบอเมริกาที่จำเริญตระก้าพัดดูเมดักน้อมจีนยงยอบให้เอาไว้ปิดรั้วบางกัมพูชีจีตรบสมบัติกัมบัสต์ระบบฮุนเซน ดึงกรมครูซาอันนั้นยืนในใจจังตราวัยจีรบฮุนเซนฮุนเซนคอมฟื้นตามไปบาดใดตัดตีหรือไอ้บานจีในไอ้บ่ระดับปนท้ายบัดซึ่งจีกรรมบาดกรรมผู้จีบ่ยืนจุลหรือบาดทักกรรมผู้จีมันเหม็นจะตึกใดเกิดจังปีปูมาได้ฮุนเซนมันเหม็นจะตึกใดเดฮุนเซนจุบสมมตินั้นเหม็นเกิดจังปีปูฮุนเซนเลยนะนั่นเหม็นเกิดจังปีปปุ่นฮุนเซนเลยนะสมมติตึกใดนั้นนะ จังเวียคือจีรบประชิจุนให้ในขนมประเทศมวยเมดักน้อมคือจีเนบบัมราเนบเนบบัมราโดยเขาตึกน้อมมาบ้างเขาตึกน้อมเวียบัมราเอาอย่างนามัยนะเมดักน้อมโดยจีเนบบัมราบ่ายืงเปล่าบานคือยืงเปล่าเนี่ยให้บ่ายืงเปล่ามันบานคือยืงโดอัดมีนไอจำไลตีอะไรนี่เรื่องท้า ประชิจุนโดเรื่องมันโดอันนี้ก็บอกชนเอาเตอร์บ้าประชิจุนเพื่อจะเริ่มตรำตรึงบอกชนเอาตรำตรึงวิทากาบอกชนเอาเนื้อคือมันโดหุ่นเซนเตอร์นั่งมันเตอร์บ้าบอกประชิจุนตัดโดอันนั้นโดไว้เธอไว้ปีพรุ่งประเทศนี้เวียมันแมนจีระบบหุ่นเซนให้เรื่องท้าซองปีบาทใดตัดตีเรื่องท้าไอ้นุอันนั้นกู้จิตตัวเนี่ยตีพีระกัดระบบเมดักน้อมกรุบจำนวนในประเทศน้าก็เกิดเฟื่องจังได มันเนี่ยเป็นตัวหนึ่งตีกับมันมีดังน้อมเป็นลาวมันก็อาจจะเทือกสเปนนั่งนะลาวมันก็อาจจะเทือกพลอยนั่งลาวมันก็อาจจะกันลอยเชียดนั่งอันนี้ตัวหนึ่งตีมันเนี่ยบนไอ้ละอูที่ชกตื้ออะไรสู้ทางบริษัทจะเอาหุ่นสายนั่งสมานออมเบียนเนี่ยมันเฟื่อให้เนี่ยมันเฟื่อทำไมนั่งสมานแต่เนี่ยก็อดนี่ไอ้เจ้าสตาร์ทโอลิมปิกนั่งสมานหุ่นสายเฟื่อหุ่นสายลุกอาจจุ่มวิ่งนั่งต่อมันเนี่ยสตาร์ทโอลิมปิกรัชนาสปอนครองพนมเปญเวียงสมานหุ่นสาย
start anh và start nâng anh không thử và mình đi văn mình cũng mình thả chẳng thử hay tức đây Campuchia nó mình tức đây là bỏ bởi chìa bỏ bà câu ná to to chẳng đoàn máu hay mấy câu mình bà câu ná bộ khám ai dưỡng cực cực rộng được sát đạch mình nói cực cực rộng được sát đạch bị đau máu vì tức đây là bỏ bởi chìa hay mấy câu bởi chìa mình là dây tha ê hôn xa là nâng tức đây anh không có sang ca phía bàn bà nâng bà nế nếu không được sát đạch ông đuông tự phân bà răng ơi một đàn anh thì cùng trục trặc với bát khmer nó phải bắt sôn bị phèn đấy á, anh bắt sôn bị phèn đấy á, chấm bờ riết chia từ câu riết chia nữa, mình đào từ dây prap hun sai thang chấm phẩm nữa, bị prut tật đầy nữa, đặt con tai chìm mê đắc nôm, đào pi pano bọc tư, và câu nói ở căn nằm nát, và ta tật đầy nữa, ta hỏi đẹp xinh nữa căn nằm nát to, tật đầy cứ chia, nè, sự mắt ca ẩm nát nên tật đầy cứ chia robot nè đại miên sẽ mặt tập tiếp hỏi chi là bỏ bạch chuẩn ắt miên chỉ cam một sấp nè na than che than choi tê nè hỏi tại đâu miên sẽ mặt tập tiếp hỏi bạch chuẩn còn tro anh nâng cứ đập nòng hỏi cái miên là dẹp pel bảo vì tất đây nâng viên mình bền trên bị pua hôn sai trên bị pua hụp hôn sai này nà và tê cam một chi nâng hay về riêng ấy được tha anh nâng khi không co sang che co sang cho nè anh phơ bẩn nè không cầm lông pin anh can làm nát nè anh chóp kê mà phương chết to tiết nè đi phương bán đó kê đẹp xế mau tiết anh nâng bật tên đi mùi đi mùi nửa lưu bị phục lộp nhóm dương xua mới đôi chân ơi chở bôn tại cái đai miên tố giả nạ nâng đấy bao chở bôn miên tố giả nạ nâng đấy chở bôn với ọt ai chở thơ lan ôi nè thà nâng chi bàn tê bao chở bôn à mà rách miên tố giả nạ đôi bông ôn mà nẹ đôi chở rọt tả nạ ấy nâng đấy à mà rách viên bàn ai làm từ thàn phật chán thàn bột thàn sọc bàn tê bao bà răng bao ở rốc nè miên tố giả nạ chân đấy bọn anh cứ đôi ta không ai chân bọn đây sao tại cái miền tù sản ảnh chân hai nẹ đất nóng cứ chỉ nẹ bọn rào bây giờ mệt bị thả nẹ bọn rào mắt cứ dừng đằng ngay vì đây ta bảo bán tục hay nẹ bọn rào kia rưu ta đôi dừng rưu bọc lực hàng chứ bọn rào bán ló nhưng sao xa ba
hay tôi chỉ là o nhạc nào cái đó với tôi thì mình lại tham ấy mà cái này tất đây mà dừng nè anh sang màn phẩm đấy anh đấy bọn này anh ở cha promote được sao chặt tục chi với đại bảo đó tư đôi chi và man tìm pearl chứ sang sang ở cô what to chấm nón cúp crom tất đây thông à tất đây như rong ấy tất đây chi man tìm pearl ta nè tất đây sẽ là ông đuông đại quan không đẹp xa pi ca liệt tập bạn sim hay nâng yun ta bảo admin sẽ là ông đuông thế à nâng tất đây dưỡng việc đôi chấm pá đôi nó cô chấm pá mà đấy ba đôi bật tia chạm mà đấy đôi cam bật chia crom mà đấy cam bật chia crom chạm à nâng sắc bạc mà đấy ba à nâng tất o côn sẽ là ông đuông vừa dưỡng được gì trời tới nó sẽ là ông đuông người nào thế đây chỉ tất đây là bà quát á mà nè trời tất tha hôn sai nè tất đây là bà sẽ là ông đuông nghe nâng luôn mấy cô tâu tham che tham cho chấm nâng nâng pre chấm mật cái nhóm trong bệnh trẻ thả cái nhóm trong bệnh dồi thả prati tất đây đi mui prati để miền ca để chậm rãi cứ chi prati để miền ca lạc đồ chẳng nhọp hơi prati mui mình bên chỉ cam sệt mình bên chỉ đã bỏ này na không co sang ấy tê bên này anh co sang clang được chơi màn tìm pel co sang co what viết đi tất đây anh ấy cái cha tốt chỉ vật tất sai vật tai về nơi tại mình bên chỉ tất đây bao co tại đây nơi tại chỉ đã bỏ prati chôn tại đây bà phục mà đại nhóm xong tiệc năm pom rồi chậm buồn để lỡ จะตรุตรมาหายขยมเต้าสังทำไมบ่านักเตะยืนเลยแต่เตะยืนน่ะวิจิกรรมสุดวันนี้ขนมสัจจทอพระพุทธศาสนาพังหารุปังตกขังอันนี้จังอันนัตตาบ่าเอาไว้ไว้ถึงอ๋อเหมือนที่เราบอกคลุนยืนตีบ่าสมบัยแต่หุ่นสายคลุนกอดบ่าบ่าสนิหุ่นสายกอดเจ็ดตกคลุนบ่านะกอดเหมือนฟื้นรุกกอดกรอกจ้าจิ้วจิ้วนกบาลปูทองเต้กอดฟื้นกอดสโกมโดยการกอดเดินไปสามตัวชนะมุนบัดเลย ก็เหมือนตัวไอ้จังเต้บ้าก็สมบัยแต่ครูนไอ้นึงสอกครูนไอ้สบายหมกครูนไอ้นึงก็กาปีเหมือนบานพ่อเรื่องไอ้เต้าห่วงไฮน์ถ้าประเทศนั้นจีขนมกระดับไตเดบอนไอ้เต้าเหมือนรวยตีดารา Cambodia บ่าลูกครูบ่าสนลูกประเทศกัมพูชาเหมือนเวียนตุอันนึงสู่ปอลปอดดารา Cambodia บ่าบ่าสนที่ขยมฉลาวไอ้เต้าคือบานฉลาวไอ้ได้บ่าบ่าสนที่กัมพูชาเหมือนเวียนตุแฮตไอ้บานจีเนจับเน เกิดดักกุ๊บอยู่มาแล้วหายรุมลีกันนะปะสังกูจีบ่เอาขยมฉลาวอีเต้ก็ว่าเมียนไปยาวใจได้บ่เรื่องดำเมียนไปเจ้าเรื่องไอ้กรมโจโจลกรมโจจันวันนี้ร่วมกำลังคดีทั่วสักการบพิบจลนาต่อสู้ดำเมียนไปจับระบบอะไรก้าเนี่ยมีปลุกบ่าวเนอร์ระบบอะไรก้าเรื่องได้เวียดมันอาจการล้างวิการอะไรต่างอ่ะเวียดโดยจะนอนปอลปอลยิ่งชงเอาได้ไปมันก็กุ๊บไปกับมันเอามันดูซีมันซีกับบ่ยิ่งชลอยทำไม ยังเคลียนซะยังดอกตะลงเลยยังดำในตัวได้กิโยตะไวมาตะบงชอบอติฮอร์จันนารพลไอ้ยิ่งจะชงเอาทำไมยังวิชงเอาหลักการวันนี้เรื่องแต่มวยกดยังอัดเตลกาชงเอาตีหุ่นเซนเพื่อไว้ไว้ครบอย่างโดยปีระบกอดฐานจังไปหาไปด้วยจินเบียนในท้าสู้สำหรับมนุษย์มวยนกก็เอาแต่ครูในรูบ่าโอเคดีกาประมาณไงนี่ คนแสนบานเฟอร์บัตบ่าหนึ่งยิ่งดังไงบ่าไกลีสาวจกปูลกครูจันบอกยวนบ่าลกครูบ่าเมียนกะอันเชิญลกกรรมสักเชิญลกกรรมสกพองบาดบ่าเชิญคลังคนแสนใครแต่พอน้องบ่าเสียงอีรัตนะบ่าบ่าบ่าครูเกิดอะไรตีบ่าหนึ่งจีเรื่องทอมดากาลปีขยมเนยจะยุบจุนระบกคณะปะปีจุนขยมคลังคลาได้บ่าขยมยุบจุนระบกคณะปะปีจุนไปยืนในใจเตอ ประเฮลจีจับดาวสลันคณะปะปิจิจุนนั้นคือจันทร์ลอยอายุดอกบุญต่อดอกปรามฉน้ำพออายุจันทร์นั้นอายุดอกบุญดอกปรามฉน้ำคือฉน้ำกับใบบ้าดอกใบฉน้ำนี่คือดังกาบอกฉน้ำนั้นคือยงความตัวคณะปะปิจิจุนนะแทนไอ้พวกมีนกาเปรียบเทียบบ้าพวกยืมประปอมสอบไซมีนแต่มวยวัดชุกรัดโยมีนแต่มวยหายยืมรุ่นนึกจนดอกบอด อัดบ้านแอนสเพอร์วิเชลัยอัดบ้านอันสเพอร์วิชราเนี่ยตัวชีสเพอร์ในขนมกระซ่วงในขนมสลาในขนมบรรณาลัยสลาก็สเพอร์ใจแต่ปีเวียดนามกัมพูชีลาวเวียดนามกัมพูชีลาวไม่ได้ขยมกองโตมุมมดได้เกี่ยวกับเรียนแต่ปีขมายกับหอมสำหรับมนุษย์เกี่ยวกับเรียนแต่ปีในไอเซ็งเซ็งยังเตอร์จะเวียดตีอัมริกอันนั้นยืมตัวบ้านจังคู่กับบ้านยืมวิปฏิกรรมต่างๆนั่งไง ไม่ยืมอดมีหน่าไว้จุ่มไว้เนี่ยนะจังประหารชีจนล็อกไปอายุดอกบุญชนะมรดกมาดอลอายุดอกปมเปิลดอกปมใบชนะบ่าขยมอยู่จุ่มจนระบอกคณะปะปิจิจุนหายคลังคลานะนะโดยเจสมตะขนมภูมินั่งเนี่ยนาการเชื่อคณะปะเสียนั่งเจนคณะขยมเทระหดมาดอกให้ขยมโจดอลแบบจีไลก็ขยมเดินแต่อยู่จุ่มจนระบอกคณะปะปิจิจุนได้บ่าวจีไล
nâng hay có lo bay là bài đấy bà nơi không nâng cứ to tăng là bàn đấy nè bàn tay bà nè cày pe pika sắc xa sầu chiều dương an pe nóng chặt đam bao tuổi lý trong chôn chặt an nè trong an đi an đi an đủ tới thôi bay cầm nứt cái này không chăn nam cay bằng bấy bỏ chăn nọc lực đồng bùng tim mũi bằng phật nữa cứ nhóm chặt đam mưa tới riêng bà bay chân pi cái nặng bạn phải chia chôn tại mà đó cứ lên con trâu tại mà đó bà lên con trâu và tay nâu rắm nơi bà hai chi ha sập mùi phi rối nghĩa mau cả nặng bạn phải tráng sai sập bẩm buồn ta nghĩa tay mùi ong xa cốt bà cú nú cứ nhóm bọt cho nó ơi cả nặng bạn xong đánh xí và cả nặng bạn lương tiên cả nơi dự trụ vị chân và tay cây một tiết bê để nhóm bọt đo rì chứ thí ní phân ông bình mà nè bê để nhóm bọt lòng chuộp bạn đúc là cho nó bạn đúc tăng hát đôi là thế bà chân bọt lòng chuộp bạn đúc hay bọt lòng chuộp mà hai vị trí lại bà bà tam nhóm chạm bán nơi cho năm nú nếu không khai cái nhóm đôi chi chuộc mà hà vị trí lấy bầm mùi nè mà tu chẳng khai thì nâng bán chập đám châu ruộng chỉ mùi nâng cho là nè sắt đam bờ thị chia tập tay hơi chập đám miên bản năng lấy thùng ca an ca sắc xa sao chiêu rồi bao nhóm nâng cứ bàn phơi ôi cầm nứt nâng căn tệ bay tơ bà cầm nứt căn tệ bay tơ rít tơ cứ khơi sừng cung cùi sọc bơm hơi chập đám miên cầm nứt tàu ca ca lạc đổ cứ châu rùm chỉ dùng chân chỉ mui nên cả nặng bạc xong đánh xí và to rồi hốt đó cả nặng bạc sừng crochet mà đó là tôn pe ba chữ bắn hai pe để khơi bị phục lục căn tại thông tủ lì mà nên mưa khơi Campuchia nó mê đất non Campuchia cứ chỉ tiếp và tiếp là o phô phong đại bẩm plek bẩm plan để chân và đại cả bây giờ mình mình nuôi dưỡng công bẩn tô khnì mà nên về miền cả lạc để sắc về miền pe và lì là bảo vệ mình nuôi dưỡng mình ai để dây thà thằng ngày nỉ che thằng ngày nụn cho bàn tề đôi chỉ rót tận nặng thằng ngày nứng quật chê sôn nà ra ba đôi chỉ sát sụp hẹ ấy chân tay quật chê sôn nà ra và tai nè sát sụp hẹ đôi chỉ mai văn nà ra ấy nè đôi chỉ nê nâng sầm đai quật phát đám mấy nè Facebook cùng chê khi nê hay mấy cuộc bọt và chăng với bọt mình chia sầm đai chân một sôn nà ra miền che che về nà đi mà nè sầm đai quật práp nứng quật práp tận nê quật nâng mấy chân một práp sôn nà ra mấy trâu một sôn nà ra đại chi phẩm thấy che thì sầm đai nứng chi đau chi từ kê práp bị ạ sờ rót ạ sờ lật thua nâng chân chân nói nê pre chậm mật vì miền cả lại thì sợ là bảo vì nhưng cùng tha lối nè đại chi sôn nà ra mà nè ai thật ngay sai khai cõi ba chăn năm cõi pi để quật khu các ba ơi từ khu các ba quật miền đông từ tây miền trung từ thua quật ai mưa khơi cao bất của tha ban ba โยยืงตัวชงเอาเลยเตรียมเนี่ยเจโซนาระนั่งไอ้คลายคลุนเตอร์จีโกมสักโซนาระจู่ตํารวมเนี่ยในความโตรกับนักปะสังกูเชียดมากกับกุ๊กได้เจหุ่นเซนให้ตัวความโตรหุ่นเซนไปหนึ่งเตอร์บอมราหุ่นเซนไปหนึ่งวิ่งยืงกลมสงเอาท่าผิดพบโลกนั่งวิ่งเมียนคาปลายปลุกอย่างน่าเอาดอมกับเตะตัดจัดระบาดมนุษย์กับเมียนคาปลายปลุกได้บ้าไงนี่ก็ได้ยุลเขาไงใครก็ได้ยุลเต้าไม่ได้ไงนี่เนี่ยคลาอันนี้มาความโตรสังกูเชียดไงสายสลับไปตัวความโตรกับนักปะจีจุน ไงนี่เนี่ยนั่งกองโตรกันนะปะปัจจุบันไงสายก็สลับไปมากองโตรกันนะปะสกุลจิตอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาตีจังยิ่งมันบัดเตอร์อัมพีวันิวมนุชเชียร์หรือมันเชียร์คเนตีเรื่องไอ้ยิ่งในใจแต่การปัตเตอร์ไอ้มนุษย์สระดับเปิลแต่การสระดับนั้นไปโจดจิตเตอร์มนุษย์ยิ่งมันเนี่ยคือมีนการกระเด็นเรียนครูนายคือมีนอดอมกระเตะเรียนครูนายตุกันนะปะปัจจุบันก็ได้ปะจูงก็ได้ปะนาก็ได้บ่เอาแต่จิตมนุษย์ คือก่อนหน้าการยุลระบกีนึงเวดดอยกับฮังเวดดอยพิบมินเนี่ยเวดดอยการโจลบชันชาเลยอ่ะนั่งยืนมาดังไงนะปัตย์ยืนกับมือเงี่ยมันอุบาจะตู้เตอร์มันอุบจวบมกจมวยนึงมันเนี่ยสิกาอดอมกับเตะเรื่องเรียงคลุนกรอนแต่การยุลคืนข้อคุณีแต่ไต่ผนอกจำยืนมาบัดเตอร์กับปิวมันเนี่ยเตอร์บังคอมไอ้เกี่ยกับเจรือบังคอมไอ้เกี่ยเจได้มาได้ยืนในใจเต้ไปยืนในใจเต้ไอ้กิสดาบเบอร์กิสดาบเต้เบอร์กิจุลอ่ะนั่งเวตรังเบอร์กิมันจุลอ่ะนั่งเธอไม่ด้
cứ khoan là xe nơi không có phí mà lúc bác an thật nơi bê ra đây mà lúc an nâng mà lúc với miễn đoàn cho tệ mà nè xe cá bà sân chi sẽ quạt dồn sọp quạt ở mơ khơi tha từ đây nó không dự phẩu nó phải chạy sợ đây thì bất xâm rạp chỉ vật vì chỉ phẩu mà chỗ bài này chỉ vật là bác quạt phơi rì chẩm ra ơn rung rương chỉ ca phát đo là cầm nứt là o xâm rạp ca rung nếu mà nó có đa tam à dự phẩu đến tới và tới rừng tăng ai dự phẩu chè này dây tư bằng khóm hoạt này với đôi kỳ này với sơn là rá cứ ở ai từ bằng không bong ôn na từ dây thàn trên cho ai mình bắt chi cái bài ập thế hả nó vừa chỉ đứng thầm ra dừng dây tới đôi sầm lên để dừng chia tới nắng việt châu từ để chị kỳ hỏi hai tội kia bạn đây sử dụng nó còn không khu bà là kia tới kia mưa sầm cung chia sau đây trái bóng phun còn là dừng triệt thiệt thật đôi chân
đôi chỉ lục xong căn gặp lương chê đau chê nâng chụp cốc một toàn chân ai chân nâng căn gặp lương mềm tên nó gọt ấy anh nâng viên miên nhóm miên được tha không phải ná viên miên rừng nâng với cao miên men hay bộ bóng ôn cả nạp bạc dự chân có tờ to tăng dạng bách bộ viên cao miên men là nâng bạc chân bây giờ mất đại xa tại phê và liên miên cầm nọc bạc nhóm xô mình chọc cao sai phụ tổ trong đi chọc bạc xô mọ khôn bây giờ mất đại bàn tạm đàn tù xa nà cao sai phụ tổ ní tăng phía đám rô hốt đo chọc bây giờ mất Share video ni tekan prejimat da tay tiet. Video so nara ta da ti na, ka plak do phnot kumnat ta da ti nu. Ka plak do phnot kumnat ta da ti na, ka yul dang ta da ti nu. Ka yul dang ta da ti na, hun sain chop ta da ti nu. Hun sain chop da sa tai pun lư nai ka yul dang. Doj u ti ho son nara, ka pi ma pay pram chanam mun ku jen yu vichun rawa ka nak pak pichi chun Kampuchea. Da sa tai khluon ayn sthat na khnong an dong nai pi phuk lop. จำได้ดังปัจจัยกราวิปีเดโซนาราจุดดังหนึ่งเมื่อปีพุทธโลกขนมเพลิงตุลีกรเลยคืนกรรมบุญเชียกูชีปฏิมุ่ยระดับน้อมโดยแต่ห้องเลียมท้าสังคมได้ดิฉันได้ยื่นเตรียมการร่วมกับหลังคณีพลัดกระโดดให้บ้านที่โซนาราพลัดกระโดดกับนัดโดยสาธารณการโยงดังให้บุษณ์จีเมียนมนุษย์ดุโซนาราพลัดกระโดดกับนัดชุบความตัวหุ่นแสนแต่ดับเลียนเนี่ยมันบัดทัวร์สกามาเปรียบกรณ์จะชุบความตัวหุ่นแสนเชี่ยงดับเลียนเนี่ยให้เคราะห์โฉ เตียงหังสะอะหังสาดอยอะหังสาเปียหิกาอันนั้นคือหุ่นแสนจบจังบานในขยมท้าเนกาโยดังตะดอตีหนาหุ่นแสนจบตะดอตีหนุสำหรับโซนระการปัญญาสำหรับคำวิสนาการคู่กบาดิสำหรับหุ่นแสนการรกจัดปริชมัดยื่นจูบคณีนุทไงใส่ตามเป็นวลีหนึ่งเมาดอดแดดส้มออกกุนส้มจุ่มริบเลียเรียตรัยสู้สดัย